Ricibi 50% di descuento riba nos airconan cu bo compra cash cu Crown. Ricibi 50% di descuento riba nos airconan cu bo compra cash cu Crown. Nobo nobo na Aruba e delicioso, original Dutch Pancakes di Willem Dutch Pancakes na Aruac Garden. Ya pa shetor y mei di mainta bo por dal bo breakfast, sigui despues pa bo lunch of dinner. Na Willem's Dutch Pancakes bo por saborea poffertjes, sandwich di bo gusto, compaña cu e home roasted coffee, anto n'e prijsnan conviniente y cu e sabor, hmm, ke hubo! Haci awe e dia pa bo bishita Willem's Dutch Pancakes. Ubiká na Aroa Garden na Palm Beach i asina bo ta diskubrí e originalidat den nan dulsura. Nobo nobo. Tur manita cu sonrisa nos ta hiba cargo na tur isla. Aruba, Boneiru y Corsou ta mas cu ni cu nunca. Documentonan ta yega na tempu den bo man. E nos ta hiba te cu mil kilo di carga. E vuelo tin tur dia entre nos dushi islanan. Bai cue Fast Delivery di nos e ta. Aya pi porta pa nos pasa. Esaki ta nos avion, esaki ta di nos, esaki ta nos fiesta. Ate, ate cu ta bin. Fast Delivery Service estableci na Aruba, Boneiru y Corsou cu propio avion cu vuelonan local tur dia. Bo ta trahando bo kas i bo ke protehá bo invershon i materialnan di konstrukshon? Bo a kuminsá bo negoshi i bo mester di un lugar temporario pa warda bo inventario? Bo a bende òf hür bo kas i bo no sa na unda pa warda bo pertenensianan mas? Pa tur proyekto kaminda bo mester warda bo merkansia, ATCO t'ei pa yuda bo. Nos tin container na 20 òf 40 pia. Warda bo materialnan serka nos òf nos ta trese e container pa bo. ATCO Container Rentals. Bo ta trahando bo kas i bo ke protehá bo invershon i materialnan di konstrukshon? Bo a kuminsá bo negoshi i bo mester di un lugar temporario pa warda bo inventario? Bo a bende òf hür bo kas i bo no sa na unda pa warda bo pertenensianan mas? Pa tur proyekto kaminda bo mester warda bo merkansia, ATCO t'ei pa yuda bo. Nos tin container na 20 òf 40 pia. Warda bo materialnan serka nos òf nos ta trese e container pa bo. ATCO Container Rentals. Bo karchi ta kabando? Bo mester di mas data? Rekargá bo kuenta den My Digicel app. E ta fásil! Risibí mas krédito òf mas data pa subi internet unda ku bo ta den algun klik. Eskohé e opshon di Top Up for di e menú prinsipal di My Digicel app i paga mesora ku bo credit card. E ta fásil, simpel i sigur! Download My Digicel app awor. Keda trankil i top up unda ku bo ta i ki ora ku ta, ora ku abo kier. Digicel, huntu mas mihó. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan favorito. Pidi aser un sopi, make it a combo, ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo kier algo diferente? Puntra pa nos wrap di spinach of di tomati. Wrap ta un dushi opcion pa combina fantastico cu tur nos carni y belegnan. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi. Subway, make it what you want. 50% ta continua. Regala bo ser keri loke e ta desea cu Crown! 50% ta continua. Regala bo ser keri loke e ta desea cu Crown! Gana mas ku katochi, katochi! Multipliká bo premi katochi dos, tres di ku sinku bia. Multipliká bo premi katochi dos, tres di ku sinku bia. Mi por multipliká mi premi katochi? Oh yes, ku Multi-X! Bo ke meta disponibel pa katochi? Yes, ku Multi-X! Bula bo kuater sifra, tres sifra. Dos sifra, dilanti pa tras. Kòrda pidi bo Multi-X i multipliká. Te ku sinko bia. Si bala FA sali, bo a gana e premio 14. I bo ta den wega atrobe. Multi-X ta kosta outomátikamente e mesun suma ku bo a inbertí den katochi. Bo ta kla pa multipliká bo premio katochi? Multipliká bo premio katochi dos, tres te ku sinko bia. Multipliká bo premio katochi dos, tres te ku sinko bia. Lotto, cambiando bida. Bo ta buskando algo pa bo amor òf ser kerí? Post Aruba tin e solushon pa bo. Nos lo ta hasiendo entrega di regalonan di San Valentino pa diferente negoshi, manera Flortique, Choco Glam, Ger Gift Store, Decor Flower Gift Shop, Roots Cake i mas. Tuma kontakto ku nan awe mes pa hasi bo pedido i Post Aruba lo hasi entrega. I si bo mes tin un negoshi ku ta bende regalo di San Valentino i ta deseá pa nos yuda bo ku entrega, tuma kontakto ku nos awe mes via di sales at postaruba dot com. Uf, calor ki den amo. Baña den, baña den. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira. Yeah. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira. That's right. Den e clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, ta ki bo ta mira? Unda cu bo bira Daizuki bo ta mira. Y AirTag so tinele. Pasa busca bo Daizuki awe mes na AirTag y no lubida cu nan tin free delivery. Bishita nan Facebook page AirTag Aruba of yama nan na 583 9944 of 592 2540. AirTag Daisuki. Pakiko warda? Dianan di fiesta ta serka i kada minüt ta konta. Pre-apliká den ménos di un minüt i logra tur bo metanan pa dianan di fiesta ku Last Minute Loans di CMB. Manda nos un mensahe via iAmigo i nos lo regla un sita di biaha pa asina bo keda kla ku bo préstamo personal den tempo rèkòrt. Shòp, drecha kas, kompartí i selebrá. Chat ku nos i apliká awe mes na iamigo dot com slash last minute. No warda ni un minüt i selebrá manera ku bo kier ku Last Minute Loans di CMB. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos ku Taco Bell a team up Por laga! Union ta hasi nos grandi i e ta satisfasé nos taste buds di mas. Eksperensiá e dimenshon nobo di sabor. Doritos huntu ku Taco Bell ta presentá Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yená ku shredded chicken òf beef, sour cream, nacho cheese i Doritos. Ai ai ai! Check bo combo òf bo box awe mes i Eksperensiá e union perfekto, optenibel pa tempu limitá na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz i Oranjestad. Taco Bell, live mas. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Wow! Wak e burger delicioso aki, yená cu melted cheese, mushrooms y bacon! Wendy's Bacon Mushroom Melt! Pa un tempo limita. Lora mi ta lora pasa wami. Bacon Mushroom Melt. Yega bo di cu yega nos a trae pa bo fresco. Bacon Mushroom Melt. Laga e keshi drip, drip, drip. Hui! Bacon Mushroom Melt. Yena cu keshi cu mushroom y bacon bo sa cu Wendy's tin ele. Pasa busca bo Wendy's Bacon Mushroom Melt prome ke caba. Wendy's, different inside and out. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno te di mas, e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Yena cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan tin man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Tilili tilili, ora mi ta tin diescinco, GSM primo. Tempo ke unico preocupacion tabata cana bay chino. Con bo cachi dies, awo ki mi tin hybrid, no tin cu worry mes, data tin di mes. Creando conexion ainda, tilili, tilili tilili, tilili. Seitaria bo ta parti di mi bida. Bo tecnologia ta comunicami cu mundo tur dia. Tilili tilili. Creando conexion. Aruba, felis merdia, un bon bini den e noticiero di di Enfoke. Nos ta kla pa kuminsá ku e noticiero. Nos ta gradisí Dios pa un otro dia. Nos ta pidi Dios forsa pa e dia ku nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bai kome, un bon probecho si bo a kome kaba. I manera semper si bo si bo ta buskando algu di kome, wèl nos tin e restaurantnan pa bo tambe awe. Un biaha mas, Comfort Max ta warda bo pa nan tin e nan ta ofresiendo un sistema di sterilisá e ambiente unda bo ta traha òf studia òf entretené òf drumi na kas. Sigurá ku bo ta hala rosea di aire limpi i sin bakteria. E ta importante awendia. 593 9400, WhatsApp nan 592 7738 y tambe nan tin piesanan pa bo washer, frigidaire, stoof, dryer, airco, freezer. Djis manda e model di aparato y nan lo atende cu bo mesora. Tambe shownan cora bon Cas di Mi Chepa ta warda bo, Cas di Mi Chepa ta warda ariba bo, Cas di Mi Chepa, pasobra nan tin un cuido profesional Pa e grandi. Kon por laga? Nan tin dagverblijf, nan tin pa vakantieganger y tambe cuido binticuater shete y tur cada persona ta diploma y profesional den su tarea cu e tin pa antende cune na cas di Mi Chepa. Bo por yama nan na 731 3366, 731 3366 y cora bon, eynanan e costa un cas, bo ta na, mes como ta na bo cas bo ta. Como un hende grandi di edad cu ta haya su cuido manera mester ta y e cas aki ta un cas mescos ta na bo cas bo ta y e cumindanan ta nutritivo bo tin bo concomber bo tin bo sopi bo col stoba yambo cu funchi galiña stoba tur esaki ta parti di e menu cu nan tin tur dia pa esnan cu ta keda na cas di Mi Chepa ya manera bo bisa bo yama nan shete tres un tres tres seis seis ta e number di telefon. Tambe Aruba, mi kier a corda bo ariba e mi kier a corda bo ariba e The Grand Fish, si, The Grand Fish Seafood Restaurant, The Grand Fish Seafood Restaurant cu ta warda ariba bo, si, nan ta warda bo pa duna bo e servicio cu abo tin mester. Esey ta Esey ta The Grand Fish, nan tin nan special, nan tin nan special tur dia, ke men pasa un rato, seka nan, pasa seka nan, nan ta warda bo na The Grand Fish, nan kumindanan, nan special ku nan tin pa bo, dos ochenta djesinku djesinku ta nan number di telefon y e menu tambe ta completo aya na The Grand Fish Seafood Restaurant. Kushina di Tuku ta keda na Bubali, bo por yama nan awor aki, e ta keda pariba di Cheng na Bubali, pariba di Cheng Supermarket na Bubali, einan ta keda Kushina di Tuku, Kushina di Tuku, Kushina di Tuku, anto mi kier a bisa bo ku na Kushina di Tuku, E kushina di Tuku ta lo siguiente, e ta karni stobá awe, karni stobá, karni stobá, ribs stobá, sweet and sour shrimp, garlic shrimp, pork chop, pechi galiña a la plancha, steak a la plancha, pie galiña hasá, saté di galiña, chicken wings. Yega awo nos tin asta e combo di cheeseburger ku su batata i su refresco. Tambe basketnan tambe tin di saté, steak, cheese, pork, steak and cheese, pork chop. Galiña, sinku seis ocho, ocho sinku seis seis, sinku seis ocho, ocho sinku seis seis, situá na Bubali, shenti nuebe, pariba di Chen. Bin kome bo kuminda i si bo ke un catering tambe, nan ta mas ku dispuesto pa prepará un catering pa un okashon spesial ku abo tin. No lubidá ariba e dushi tuna, esun mas pidí, mas gustá di Subway. Kome dushi, kome saludabel, eat fresh, eat healthy. Esei ta ku Subway ku ta warda ariba bo awor aki. Tur kaminda din Subway, bo dilanti ta prepará bo kuminda. Yega un rato, nan ta warda ariba bo. Baha e background un tiki pa mi. Tambe shownan kordando bo ariba e Bingo Aruba djado bingo djado bingo dies florin bo ta den wega pa dies wega di bingo anto dies chens di bingo unda bo por gana di treshen florin te ku 3000 florin wega number dies pero pero korda bon. Si bo dal den 51 yamada, bo ta gana 20 mil eldu, 20 mil florin. Ta chènsnan ku Bingo Aruba ta duna bo tur djadumingo pa bo gana asta riba 30 mil heldu. Ya? Esei ta wak pa bo kumpra bo bingo pa bo hunga djadumingo. Shao Wilson Moore. 737 3939 Nan ta situá na Tanki Flip. Na Tanki Flip einan nan ta situá. Sha Wheels and More, ah, nan ta warda bo pa tent bo glas di outo, tent bo glas di ofisina, pone e cover pa e asientonan di bo outo, e cover pa stuurwiel di bo outo. Tur esaki ta parti di e servisio pasobra nan ke bo bo kuida loke ta di bo. 737 3939 Bai pa nan tent bo outo pa bo, pone bo cover di asiento, etcetera, etcetera. Nan ta warda ariba bo. Tambe shownan Red Fish ta habri awo. Awe djaranson, dia di tur kurason, kore yega Red Fish, 280 6666 ta e number di telefon di Red Fish ku ta keda ariba Sasaki na Orange Plaza. Nan tin bo seafood ta warda bo. Bo piská n'e kantidat ku bo ke i e tipo di piská ku abo ta deseá, Red Fish ta pone ariba bo tayo pa bo. Asina ta, riba bo mesa den bo tayo, nan ta pone pa bo sabori'é aya na Red Fish, Orange Plaza. Bin un rato bin saboriá. Tambe Aroneis Food Express, ku ta keda den Li Feng, pa ménos ku dies florin nan tin un tayo i kuminda pa bo saká bo dilanti. Bai bishitá nan un rato, nan ta warda riba bo aya na Aroneis den Lifeng pa ménos ku dies florin, mira nan aki, e kumindanan ta wòrdu saká bo dilanti i poní den bo tayó pa bo saborié. Tremendo kuminda! Mira aki, aros nazi, bèrdura, batata fresko, bami, i asina nos por sigui menshoná. Galiña, e karni porko, pork chop, galiña. Ey, yega un rato, nos ta prepar'é pa bo mesora. Tambe. Wendy's tin su salada, Wendy's tin su baked potato, Wendy's tin su sandwichnan. Tur esaki awor aki na Wendy's. Wendy's ta warda riba bo. Yega na Wendy's y nan ta cla pa sirbi bo, sea via drive-thru of den nan restaurant pa bo sinta come. Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular na Aruba. Number di telefon di Kowloon ta 582 49 50. Esei ta e number di telefon pa bo yama awor aki i bisa nan prepara un 20 30 pa bo. 20 30 esei ta loke nan tin pa bo. 20 30 ta e e e e kuminda ku mi kier pa bo saboria awe òf e roast chicken Chinese style tambe nos por prepara pa bo. Esei ta na E esei ta na Kowloon Restaurant. I awe bo mes sa, un poko kalor, un poko solo kayente ifo, awel wak bo bo pone bo tapa kora fria pasobra esei ta baha tur e kalor. E balashi di nos e ta tapa kora, balashi tapa kora ta warda riba bo. E balashi tapa kora. Ya bo sa, saborié, do shambo, ya mi hende ta gaba so e serbes balashi di tapa kora. Aruba, Café Marilita warda bo net pa nort di e retonde di Ponton pa bo ta saboria un concomber stobá, un calbas largo, un steak di weya, un carni stobá, esey ta na Café Marilí. Y Marina Pirata ta habri awe djaranson, dia di tur curason, pa bo bin saboria un bon pisca, nech asina aki presenta ariba bo mesa. I, naturalmente, no bai bo so. Bai ku un persona ku bo ta atmirá òf bai ku un amistat, anto sinta romántikamente riba e pir, laga e awa pasa bai bou di e pir ei drenta e mangrovenan, anto kome dushi aya na Marina Pirata. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba, anto. Awe, awe, skucha bon, awe e nos tin pa bo, e weganan ku nos tin pa bo, e loto, e loto, awe ta bo chèns pa bo gana doshen mil florin. Doshen mil florin bo por gana awe ku e loto sinku i e loto di dia ta pará na 64 mil florin, 64 mil florin e loto di dia ta. Anto djamars, ok. Anochi Mini Mega a konosé un ganadó. Un tèket ganadó a wòrdu kumprá na Lucky Ducky Lottery. Djabièrnè awor ta chèns pa bo gana atrobe 250 mil florin i dos florin mas pa bo gana e jackpot di 150. Ke men esun a gané e Mini Mega. so a ser ganá. No e Mini Mega Plus. Bo sa, mi ta rabia ku un ganadó asina. Mi ta rabia ku rason ku un ganadó asina. Pasobra si bo pone dos heldo mas, lo ba dal e pòt kompleto. Pero e ta ranka sali ku Mini Mega Plus di 400,000 florin atrobe. Ya, paso e plus a keda den. I kòrda bo por hunga bo Multi X tambe ariba Lucky Tree i Katochi. Pidi pa bo Multi X ku ta kosta outomátikamente e mesun suma ku bo a hunga pa Lucky Tree òf Katochi i asina bo tin chèns di gana i multipliká bo premio te ku sinku biaha ora bo numbernan sali. Ya bo sa. Aruba tambe Marichi Printing ta warda riba bo Marichi Printing Prepara campeon pa mi Marichi Printing ta warda bo pasobra nan ta print bo shirtnan pa bo e size y e color cu bo kier ora abo yega na Marichi Printing ta bo ta doño bo ta cani nan bo ta escoge e shirt cu bo kier e size cu bo kier bo ta bay seca Richard of seca Nelson mi tocayo anto bo ta bisa nan mi kier print esaki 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 nan ta prepare pa bo y nan ta laga printe of nan ta laga borde tambe pasobra Lina Ta kla pa borda bo shirt profesionalmente of bo pechi tambe na Marichi Printing cu ta warda ariba bo. Asina ta yega. Y Campeon Self Service ta corda bo cu awo, awo, diesdos or di merdia a yega Drigidek fresco fresco cayente. Pero e pisca ta ey tambe. E saconan di pisca awe tin mulato, Konofes i Brazil. Mulato, konofes i Brazil. Wak aki den su sako. Nechi asina aki pa bo bai kuné. Awe yega Brazil, mulato, konofes i e drigidèk. Shownan, bai purá awo, bai buska bo drigidèk. Esaki ta diesdosor el a yega. Diesdosor di mèrdia a yega e drigidèk i bai ku e banana tambe pa bo hasa i pone banda di e piská hasá Fresco fresco cu campeon ta bende bo. Pisca fresco shonan. Pisca fresco pa pueblo na campeon Drigidek a caba di yega awor aki Drigidek sabroso bay compra di bo partié entre bo coleganan. No tin hopi. Yega awo busca bo Drigidek bay ke banana bay ke saco di pisca. Aruba nos tin poco keho. Atrobe ariba e situacion di Aztec. Trahadónan ta rabiá. Maneho nobo a kore ku esun, ok, e no tabata sirbi, a kore ku Mike de Lesle. Awor a bin un otro na su lugá. A bin un tal Lake i tambe un tal Angela ku ta kai bou di dje. Mientrastanto, nan ta bezig ta hasiendo bida di trahadónan imposibel aya na Aztec. Check e potret pa mi rato. Pasobra gobierno, mi ta corda minister Xiomara den e gobernacion anterior e y tambe e ora cu ora cu ta tin malcontento y tambe Evelintje Tanchi ora cu nan tabata bay nan a bay mira e situacion di e huma di web cu ta azotando e trahadornan cu nan no por traha ariba e tereno di Aztec. Awe esaki ta un imagen fresco awe di e situacion cu tin cu ta sali for di web Aruba NV. E huma cu no ta perde den halto y ta baha bin ariba e tereno di waf na Barcadera. Anto un ta basta cu e trahadornan ta bira malu cu e situacion aki, nan tin cu para trabou y bo tin un gerencia cu ta na cabes di señor Lake Macomonde y señor Angela cu ta haciendo bida di e trahadornan imposibel. Ni un cao nan no por firma. Un biaha nan kier pa nan traha overtime, otro biaha nan no kier pa nan traha overtime, ora nan traha overtime nan no kier paga overtime. Ke men un bruamento total y nan ta bezig ta pest trahadornan di un forma of otro. Esnan cu ta protesta, esnan cu ta cuestiona ta wordo persigui. Hasta nan cuminsa haci test Aki test aya pa mira kon por eliminá trahadónan for riba pia di trabou. Ke eliminá sierto benefisionan, bashí premi, vakansi, uitkering, ma komondé tambe diferente benefisio ku e trahadónan tin, aya nan ke kòrta den e trahadónan nan benefisio. Esaki no por. Ke men mester mira bon kon ta bai atendé ku e situashon aki i prinsipalmente e situashon di huma i e pèstmentu di herensia kontra e trahadónan. Pasobra na dado momento nan lo pone trabou bou i ora bo pone trabou bou na waf di Barcadera, na Aztec, bo ta pone ekonomia plat tambe. Pasobra einan Ta tur carga ta yega y esey nos no kier. Nos no kier un grupo di trahador cu ta of di gerencia cu ta bezig ta pest trahadornan pasobra e ta bira un problema. Esey ta un di e situacionnan cu nos kier a atende cune awe. Pascal, bo ta ei? Mand'é pa Pascal. Ya, awor si. Bo por splika e juffrouw ku no mag lanta for di stoel, por favor? E hende ta rabia. Ma un yamada te foi Costa Rica, nan di ku mi bo ta manda perdí awe. Nan a bisa mi bo ta manda perdí. Tin diesdos or mas 33 minuut. Awe nos a kuminsá ku notisia positivo. Un notisia positivo tòg awe riba e portada prinsipal di e matutino Trempan. Awe bo ta mira pues e un kumpleaños di señora Maduro. Den e kaso aki ta señora Supriana May Luciana Maduro. Señora di Comanche Straat. Comanche, San Nicolas. Na San Nicolas. E tin nuebe yu. E ta bisa, e mes no sa cuanto nieto cu bisanieto cu tataranieto, hopinan ta biba afo of no ta na Aruba, pero nuebe yu, el a bisa nos el tin dos yu den su prome matrimonio, el a purba di dos matrimonio, el a haña shete yu. Awor, ora mi bisa bo Mai Luciana por ta e nomber no ta bisa bo nada, pero si mi bisa bo ta e señora cu ta graba e propaganda di Dal Pest Control. Ta pasa mayoria bia na Telaruba asina aki. Anto e e e e yu homber ta doño di Dal Pest Control. Anto e ora e yu e ta e ta e señor ta zundra e yu pa e bin spuit. Anto ora e spuit e ta duna un sunchi riba su kabes. Esei ta Mai Supriano Maduro. El a kumpli 102 aña. Dos aña pasá ora ku el a kumpli e shen aña nos tabata presente kuné i ayera famia tur nan a hasi manera un. Ta como tin amigo drive thru, drive by pa felicite y nos kier nos ta kier uni nos mes tambe. Bo ke mira e cobertura completo, bo por subi riba trempan dot com y bo tin e cobertura completo. Na mes momento nos ta informa bo tambe papiando di di centenarionan. Anda bisa cu na radio ta pasando noticia ayera. Un hende yama mi tambe. Ha? Bo sta bezig? Yo no sta papiando den bashiki, boso e noticia cu ta bai na radio ta noticia ayera. Ah, ok. Ok. Wel, e ori e e locual cu nos ta bezig cune den e caso aki e pa pa informa bo riba e centenarionan, anto nos por informa bo cu na Aruba den e momentonan aki Mester menshoná ku tin un lista di siudadano di edat avansá riba nos isla, pues ku a surpasá shen aña i ku tin un lista ku lo kumpli e bunita edat ei e aña aki. Ainda e stadístika ta bisa ku tin dies habitante riba shen aña na bida riba nos isla. Nan ta tres hende hòmber i no ménos di shete hende muhé. Ruman, hende muhé ta biba mas largu ku nos, no? Tres hende hòmber. Shete hende muhé tin shen aña òf mas ku shen aña na Aruba. Ta di spera si si Dios duna bida i salud ku sinku siudadano lo kumpli shen aña e aña aki. Ta trata aki di un hende hòmber i atrobe kuater hende muhé. Ke mensé ta esun ku e aña aki ta bai kumpli aña. Na e momento aki James Cornelius Jacobus Williams ta e habitante ku edat mas haltu na Aruba. E tin shen seis aña di edat. E ta e siudadano ku edat mas avansá na Aruba. Alabes e tin e rèkòrt Di e hende hòmber ku a biba mas largu den historia di Aruba tambe. James Williams a bin Aruba ku su 28 aña. Den e promé aña el a trabou nan aki aya. Despues el a sera un kòntrak ku Lago i ku paso di aña el a traha bira supervisor. Su trabou tabata pa kontrolá stelazje promé ku hendenan bai laira. El a traha hopi muebles tambe antes. Williams tabata un bon homber y semper tabata cla pa yuda otro. E ta miembro di ABG Kerk y a haci hopi pa e misa di San Nicolas. Tambe el a yuda construi tanto e misa di San Nicolas como e misa di Dakota. E no ta un persona desconoci. Williams semper a traha. Ainda ku su 99 aña tabata traha den su hòfi. El a kai heridá su mes, su nieta Melinda bis'é p'e stòp di traha pasobra ya e ta kla. Nunka Williams a huma. El a nase na Coronie, na Sürnam. Su mama tabata for di India i su tata tabata di Sürnam. Ora ku el a na aña 2017, sinku aña pasá, el a bin biba na Aruba serka su famianan bèk. Ke men n'e momentunan akí. James Williams ta e habitante ku edat mas halto, 106 aña, i ayera na San Nicolas na Comanche Straat a selebrá kumpleaños di señora Supriana May Luciana Maduro, 102 aña. Su sekreto di ku e ta biba hopi asina hopi speed, e ta bisa ku e ta bebe webu ku ru. Ku ora ta ta mas yòn. Ami konosé hende ku ta bebe webu ku ru. E ta warda e, pero ta warda e galiña kabi pone webu, dus un webu fresku fresku. Ta pone webu. E ta habié, e ta bebé. E kontenido, segun e, e koi ta un reseta pa bo biba masha largu, e ta na bo energia, forsa. E ta duna bo tur kos. Ami no ta imagina mi ku mi por. Ami ta kòrda tempu di Michalila, bo ta ta bende algu No, asina, esei to? ta, esei ta, esei ta, esei ta, ta koe mes robe, Ku mi ice ami, cream mi ku. amigo Dake di, di Norte tabata un dje klientenan preferí di e, e Ta Full Full House. House. Full House. Anto bo Mi ta amigo Dake ta kore autobus, di biba na Turibana. E tabata un dje klientenan vast di e, e, e Pero bo Full ta pone House. ice cream? Ice cream, suku, mitá Guinness Stout i i tambe Un webo. un webo, un webo den dje. Ku gel di webo tuko. Tu kompleto. Anto, pero tin hende ta bebe, e ta kohe webo ariba kibr'é i ta bebe. Kompleto. Esei ta señor loke señor ki ta Anto e full house su pusi na bo forsa? Sí, Energia. e ta un kos ku ta na bo energia. Guinness Stout ku Mi amigo webo. daki ta ainda ta kore autobus ke men. Ok, nos ta bek, nos ta bek real. So awor nan pone un grabacion djayer, nos ta ta, boso wak nos live riba Facebook, pero na radio tabata. E ta pasa noticia djayer. Noticia djayer. Pero awor ki bon bini si, awor ki bo ta riba bo guia 88.9, awor si nan pone e e e e noticia djawe. Cosa cu tur dia tin noticia. Pero nos ta papia bo di e full house of di webo. Señora Mai, señora di Comanche Straat, 102 aña ta bisa, e ta kere un di su secretonan ta cu tempo e ta ta yong, E ta ta den kunuku ora ku e galiña pone webo, e ta kohe webo fresku, kabi pone, anto e ta habié, anto e ta bebé. E tin shen dos aña. Anos ku ta bebe refresku, ku ta sort di koko, nos no ta yega edat ni. Kimen nos tin ku skucha di e grandinan pasobra kiko nan a hasi, loke tambe lo bisa ta biba trankil i konformá ku loke bo tin. Dus no biba ku muchu ilushon, ku mi sa si na papiamento, na hulandes no bisa manera hebberig, ku muchu antoho, Golos, golos. golos. Esun, ah, bo bisiña tin, bo tambe ke tin. Biba bo trankil, ruman. Biba trankil, konformá ku loke bo tin. I bo sa kita bon speed? Segun bo forsa. Segun bo forsa. Ayera Jason i Necia a bishitá e señora pa entrevist'é. Anto bo sa tin biaha bo ta biba, bo ta mira hende ta biba shen, shen i piko aña, etcetera. Bo sa kiko ta dushi? Biba i yega edat ei Na tino. na tino, presente. Esaki pa kontestá bo. Ku bo yunan, ku bo nietonan, bisanieto, tataranieto. Anto e ora ta bale la pena biba. Bo biba drumi riba un kama, bo bo por move, bo por hasi nada, bo no sa ken t'ei, bo esei no ta forma di biba. Señor aki ta bibando, anto e ta bisa si ku edat ke tin no ta un bo por keiro hasi tur loke bo kier, mi ta magina mi, pero e e e. E t'ei, e t'ei. Awel, si ta e webo sekreto te ta e, si ta e webo ta e sekreto, awel, David Kok, prepara un dozijn di webo fresco pa mi. Hiba pok pok. E ayera tu vader m'a bai, m'a m'a bai Leon Sons ku mi yu muhé. Anto el ora pasa mi ta wak e webonan, anto mi di wak aki i mi ta mira hopi hende ta skohe pa webo lokal. E webo di lokal Ta un krenchi mas karo ku e webo di eis. Pero e webo lokal ta fresko. Un webo ku awe mainta galiña pone pa atardi ya famia kòk ta perkurá keda den supermerkado kaba. Fresko fresko ainda ta holi galiña. E web di eis ei un siman dos siman mi sa ki dia nan a pone pa nan pone den container nan mand'é Aruba pa ora e yega duana sak'é klar e uit. E famia kòk a prepará bo desayuno kompleto pasobra nan tin un kòfi tambe ke nan tin e kòfi i nan tin e webo. Ke men bo por traha un bon desayuno mainta pa bo saboreá. Bai un sunchi di lewe, ruman. Ke men e e tur esei tin i i. Pero esei ta e situashon. Pero si bo entrevista e señor awe? Si, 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 si. Suppose ku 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 un pone ki nan asina nos um um. Awe nos tin bishitanan, politikonan ku tin dos kos koi papia awe. Nos tin vice ke un frakshon, miembro di frakshon di parlamento, nos tin un lider partido tambe ki nan awe. Pa nos papia kuné ariba Homber algun bieu tempu. ta, no? Homber bieu? Kabe hasi aña. Awor, promé hende na Aruba ta wak duna sunchi ku bant kabe bisti. Pero anyhow, kada ken ku nan kos. El a kabe hasi aña, el a kabe hasi aña. Por ta nos ban bida bolo tambe, ke men ban wak. Bolo? Salú ku bolo nan di. Tampoco, tampoco bo bin, ey wak! Ama bin ke ultimo pandushi awe di kampeon. Ruman, tur dia bo ta bin hasi propaganda ora ke el a kaba. El a ultimo, ama bin kuné. Ultimo! Ultimo! Paso awor aki a kaba yega Drigidek. Bo bisa boso, awor aki 12 or, mas sali ku e karera, ma bin ke ultimo pandushi, e Drigideknan a yega. E Drigideknan, ke men bai kampeon buska bo Drigidek yon, fresko fresko, awor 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 a kaba yega. Kumpra un pa bo koleganan hib'é trabou pa bo kòrta. Ke men bai trempan buska bo Drigidek pa kaba yega kampeon i tira man pa esaki piská ku e banana. Pero, ablief? Por fin, ok, pero Maite. Nunca ta lat. Pero Maite papia cu nos awe con el a yega na 102 aña. Maite tin 102 aña. Comanche Straat San Nicolas, atencion San Nicolas, aki ta un di bo habitantenan ki edad mas avansa, bon bon latino, bon bon presente pa celebra su cumpleaños. Mai bo ta ei? mi ta hende di San Nicolas, m'a casa bai biba na Hooiberg. Ah, si, m'a casa bai biba na Hooiberg, m'a biba un aña banda di Hooiberg. Despues m'a bai biba mas pabou, si. Pero m'a biba bon einan, te ainda mi tin conoci ei banda, anke me cu ora bo bira grandi. Por haci manera bo kier. Manera bo ta desea di haci cu bo hendenan cu bo conoce. Kiko ta, kiko señora su deseo ta awor? Kiko señora tin gana di haci? Mi deseo cu mi tin di biba poco dia cu mi hendenan, cu mi nieto, nieto, bisanietonan. Y, y cu tur. Si, un par di aña mas. Mi tin nuebe yu. Sí, mi tin dos ku mi promé kasá, despues mi bolbe kasa atrobe, mi a haya nuebe, no nuebe, shete. Hopi aña mas di bida, bendishon. Good. E sekreto lo ta mas o menos biba trankilo, konformá ku loke ta bini, esei ta. Esei lo ta di m'a sinti mi hopi bon, pasobra unda ku mi bai tur hende ta konosé mi. Si, mi no a ferwagt ku mi por a yega asina leu, no. Si, ta biba. Temper por chikitu mi ta gusta wak ora e galiñanan kaba di pone. Anto mi ta bai koe e webo kibra bebe. Señora ta kere señora su nieto nan lo haci esaki? Ay no. Nan no ta gusta cuenta ey. Dijo hopi di nietonan ta fo. Asina ta cu mi no ta bin cla cuanto sigur mi tin. Mi ta desea pa hende Aruba cu nan por biba trankilo, asina ey tur cos por bolbe bon. Si. Señora a haci shen dos aña, e di cu el a nace na San Nicolas, el a casa y biba na Hooiberg, pero boshi ta rabia aki den, pasobra boshi ke men Comanche Straat a cay bou Brazil. Wel, ja, ke men e ora ei. Aki ta gobernador di Brasil ta, ke men bai suave. Esei ta un felicitacion grandi pa e señora. Mientras tanto Aruba, prome cu nos sigui cu mas informacion awe, pasobra bo mes sa, awe mi ke bisa bo cu tin cosnan cu por pasa na Aruba y den cielo, ya. Anto OM ta hayando un mancha asina scur cu bo ta haya fiscalnan Hulandes Europeo, konosí komo den e kaso aki pa nan akshon makambanan stinki ku ta bin Ruba, korifi Hulanda pa bin hasi ròtsoy ki bou, bai sin solushoná problemanan ku nan mes a laga ki bou. Ke men bo ta kuminsá ku un zak, bo ta bai bèk sin kaba, sin presentá e zak, sin sera e zak. Kon e ta normal? Bo ta komprendé e kosnan ku. Ami ta komprondé. Bo ta buska manera di perhudiká hende. Bo tin un poder peligroso den boso man, anto bo ta malus'é. Horka hende, perhudiká hende, hasi yen di kos ku aki rato bo ta bai bisa mi si ta bèrdat si òf nò. Djis aki rato. Stand by. Shownan Airtec! Airtec ta bin trese bo airco pa bo te na bo kas i bo por pag'é cash. Bo ta yam'é awo den mei ora Bo aircondition tey, ha? Bo bo inverter airco ta bin te na bo casa. Nan ta bo swipe o pag'e cash ora nan yega. Ke men nan ta deliver e pa bo. Anto nan tin diferente tipo di airco. Nan tin e BTU 12000, 18000, 24000 y 36000 BTU. Ok, tur ta 220. Anto inverter gasta poco coriente, ya. Bo por yama nan awor 592 25 40 òf 583 9944 òf pasa Curiestraat 2 patras di Arcoiris Kleuterschool. Kaminda mi lombrishi ta derá e bandanan, ya bo sa. I tambe nan tin e airconan, e borialnan ku tambe ta warda riba bo. Hello Laundry, wash, dry and fold, keme nan ta laba, seka i dobla pa bo. Si bo no tin tempo, laga nos brinda bo un tremendo servisio di buska i hiba bo pañanan bek pa bo kompletamente gratis, nan no ta kobra bo. Hello Laundry, boso no ta keda pariba di e rotonde di Tanki Flip, pariba dje, pariba di Dunkin Donuts, pariba dje. Einan e ta keda, anto 561. 7989 561 7989 Tanki Flip 14 G Nan ta warda riba bo, nan ta laba bo paña, bo nan ta bai busk'é, tres'é bèk pa bo, labá, seku i doblá bunita pa bo, djei pa kashi. Hello Laundry ta warda riba bo. Un seis sinku ta e number di forenses, nan ta warda ariba bo tambe. Na momento ku hay un aksidente di tráfiko, un seis sinku. Bo no por keda sin yama nan. Yama nan, nan ta bin dokumentá tur kos i na ora bo yega na bo seguro di bo vehíkulo, nan tin tur informashon, potrèt etc. Dokumentá pa asina drecha bo vehíkulo mas rápido. Tambe Aruba, mi ke rekordá bo riba Smart System Security, nan tin alarma i kámara di seguridat pa bo kas i bo negoshi. Esei ta Smart Systems. Bo negoshi i bo kas. Camara cu bo por mir'é unda cu bo ta pafó di Aruba mes. Den bo telefon bo ta volg tur cos cu ta pasa na bo cas y alarma activa etc. Etc. Esey ta cu Smart System Security, 588 4259. A to Z! Bo tin problema cu dak di cas, dak di negoshi, bo ke traha un dak, bo ke cambia dak, bo ke drecha dak, awel tur tipo di dak anos ta handle. 7 41 48 10 Atco Heavy Equipment tambe t'ey Atco Aruba ey anto mi tin informacion pa bo si bo ta buscando y mi ta bay dabo e number tambe mi ta bay dabo e number si bo ta buscando material material pa asina pa yena fundeshi ok awel e ora ey tene aki. E nan ta bendiendo Caliche Mix. Esaki ta un tremendo alternativa pa yena fundeshi y tereno pa cualke construccion. E prijs ta 20 florin pa yarda. Si bo ta yenando bo fundeshi, un tereno bo ke yena, yama nan, nan tine pa bo. 593 18 30, 593 1830. Anytime bo por yama nan y nan ta cla pa atende cu bo. Mescos si bo tin carga pa manda entre Aruba, Corsou cu Boneiru, e ta posibel. Un avion propio dje compania cu tin un unico den e region Caribese Hulandes cu a haya e prome EOC comercial pa bula entre Aruba, Corsou cu Boneiru pa hiba bo carga y bo documentonan. Y esey ta fast delivery. Yama nan awo 588 06 40 y nan ta cla pa atende bo. Y pronto tambe pa Colombia me boy. Avion di carga mas grandi pa hiba e carga Aruba, Barranquilla, Barranquilla, Aruba, mane cu bo ke. Ya bo sa, e demanda t'ey, nan t'ey pa duna bo e servicio. Aruba nos ta bay continua pasobra, bo ta wak un rato asina, dies minuut. Aruba, awe ta nuebe di februari binti 22. Bo sa kisi ta? Cuater aña. Caminda cu oro a keda confisca na aeropuerto. 50 kilo di oro puro. Oro. Compania registra na Arulex, seca papa, eynan teynan tabata handle tur cos, nan a confisca e oro. Riba un dia carnaval, imagina bo, un dia di carnaval. Segun e ta ta un di carnaval. Nan a bai hasta e oro a pasa a yega Aruba cu un avion comercial. Scucha mi bon no, scucha bon cu mi ta bisa bo. E avion a yega Aruba cu un avion comercial. Un avion pasahero. Baha na Aruba. E oro no a sali di aeropuerto. El a keda den bond of con cu douane tin, sa con yama e coy. Ku nan ta warda karga ku mester sigui di transito, pasobra di transito al bin, e no a bin pa keda Aruba, di transito e ta. Ku su dokumentunan na ordo, Ok? Ku su dokumento, sera e mikrofon di Pedrad. Ku e mikrofon, ku e e dokumentonan na òrdo i atardi, e mesun atardi, e oro eskoltá pa duano, ok, pa outoridat na aeropuerto, e ka e oro a yega den e avion di KLM i ora den avion di KLM ku e persona ku ta bai hib'é sintá den dje a presentá outoridat kaminda ku nan a bin pa buska e oro konfisk'é paso segun nan e oro ta oro prosedente ilegal di Venezuela etcetera etcetera. Esaki ta un dje biahanan ku nan a kohe oro. Mientras tanto, promé ku esei, vários biaha esei ta e ruta ku e ta kohe pa yega su destino, kaminda e doño di e oro ku ta sheiknan, doño di pos, pos di petroleo, etcetera. Einan ta kaminda ku e oro mester yega i no ta promé biaha. I tin hendenan yega awe ku ta traha den Kokolishi ku tambe a yega di hiba e oro aki. Awe hasi varios hende den Kokolishi. Varios hende ku ta traha awe den Kokolishi, koordinadornan di gobièrnu, di promé minister, trahadónan di promé minister. Ku e ofisina, e kompania di oro ta registrá na Arulex ku ta sea direktamente òf indirektamente òf djariba òf djabou ku minister president, su koordinadornan tambe ta kurir di oro. Su, skucha bon, hende ku ta traha awe pa minister president, Tabata kurir di oro di Aruba pa Dubai. Dubai, korekto. Anto e guy ku ta hasié tabata su bodyguard den kampaña, ta pidié un potrèt di dje den jeep etcetera ta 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 protehá. Kla pa wanta si tin tiro kai e ta wanta bala pa pa lider di mep. Su kompania ta registrá na e ofisina di bufet di abogado Trust Kantoor di e lider di mep. Koordinadornan ta kurir di oro pa hiba Dubai, anto e kaso no por presenta ainda. Ainda. Anto Kuater aña. Kuater aña awe. Esnan ku hasi investigashon na kaminda, by the way, den e proses verbalnan di hues komisario, pasobra nan a detené hende, e hende ku ta riba avion bayendo ku e oro, nan a detené, el a keda inhustamente detení pa basta dia. Pa basta dia. Pa bo komprondé. Ke men, pa basta dia el a keda detení te ku finalmente el a haya su libertat. Ata, wak, esaki ta imágennan, wak, nos a mustra bo, bo ta haya, esaki ta persona ku ta bodyguard di Prome Minister. Toro di oro. Toro di oro. Esun banda di dje tambe ta un bodyguard, e tambe a yega di hiba oro pa Dubai. Ke men, pa bo komprondé. Roy Laclay, ex polis. Awor, lagando esei un banda, nan a kohe oro, nan a ward'é. Na kaminda, ora ku mi analisá e PVnan di hues komisario, korte, polis. Por tabata ku splika ku eigenlijk loke pasa aki nan ta un bashament di awa entre varios kuerpo armá. Polis ta tin un onderzoek, RST ta hasi un onderzoek sin ku polis sa i polis sin ku RST sa, anto un a bula den e zak dje otro. Anto duana bara meimei. Pero duana traha su PV di kiko el a haña. Amo a haña un mug di te. Ku dos klompi ijs. Dos klompi ijs. E polis a skibi mesko, despues RST a hiba e oro bai warda na Centrale Bank. Den kluis. Pasobra na Centrale Bank e kluis ta waterdicht, kos sera ei den unda sali. Awel, pa ora nan a bai hues komisario pa atendé ku e sospechoso, e oro a smelt. Esaki ta e oronan. Esaki ta e barnan di oro. E o, un, dos bara di oro a smelt den e. Mi kere dor e kalor. Den, den e. E koriente a bai, anto e delku no a aktivá na Banko Sentral, anto e oro a bira kayente. Den e kluis, dos oro, dos ba, un bara di oro a somentá. Kiko kosta un bara di oro? Ami no sa, pero ta plaka si. Falta bara di oro. E awoki OM no ke perde kara. Anto nan no por ni presenta e kaso den korte. E mas tristu ta ku tur e storianan, e imagina bo, e oro a bin ariba un buelo komersial, right? Un buelo komersial. Den investigashon nan a presentá na korte, na hues, komisario, etc. OM, etc. En den e onderzoek ku nan a hasi, bruha, ku e oro a yega den un avion privá. Ora a bai buska drechi, ta kua avion privá anto? Nan a bai buska matríkula, loke e avion ta kibrá na Kòrsou Pa añas. Pa añas. Sin motor riba dje. Anto ki tipo investigashon bo ta hasi? Anto. Investigashon di Cracker Jack. Esaki si ta ègt stom hè. OM. Shownan sa entra nada ainda. Ta pusha. Bo imagina bo, ami ke sa e tempo a puntra Andin, Andin di, no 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 no, ami no ta mete den onderzoek. Andin, babin te bai. Ainda nan no presenta e zak. Ainda e zak no a wòrdu presentá. Awor ami ta puntra Ròkò e biaha aki. Ròkò Chong, abo ta un gai ku ta sali for e KPM. So Andin tabata un abogado, el a bira minister, abo ta un hende ku ta sali for e KPA. Pa bo ku ta minister di hustisia awe, por tanto mi bisa bo, nan a aserká bo, pero bo no tabata duna kara tempu den parlamento pa e kos aki. Awe bo ta minister di hustisia. Konta mi abo si esaki ta normal. Kon a para ke oro di toro? Nos ke sa. Kon ta ke oro di toro? Pasobra kua toro? E toro di Evelyn Wever Croes. Kon a para ku su oro? E oro di toro a pèrdè. I e kaso tin, segun ami, tin un regla òf un lei. Es como cinco aña, eh? Segun mi ta dos. Dos? Well. Por ta mi ta robes. Segun mi bo tin dos aña ku bo por keda verdachte. Den dos aña husticia mester hiba bo dilanti hues. Bo tin ku mira un hues. Pasobra bo por keda verdachte pa res di bo bida anto bo kaso no ta tuma lugar. Pasobra OM un por tuma res di su bida pa investiga un kaso. E homber su ora ta ilegal of no, bo tin ku ser'é. Pero bo por hiba e kaso dilanti paso e polis of e hustisia ku ta bezig ta check e oro nan me a horta e oro of e oro a perde. Laga nos usa e palabra horta paso e oro a perde. Por ta el a smelt. El haya pia. El a smelt den e kluis di Centrale Bank. Pero esaki ta e dark side di hustisia. Esaki ta konan ku hopi biaha nan lo prefera pa nos no papia di dje. Pasobra nan kier pa hustisia ta sagrado. Fiscal, PG, nan ta baby Jesus. No! Ki ora bo puntra Nan ta nan? meu Sí, sí. hende ku nos ku Nan ta. tambe ta kometé eror, ku tambe ta faya, ku tambe ta pekador. Pero e diferensia ta, bosnan ta kampion pa sera hende. Bosnan ta persiguí hende. Ta manera e pelikula ta bisa, Who's watching us? Nan ta bisa bo, Godfather is watching us. And who's watching the one who's watching us? Ken ta wak nan awo? Awor mientrastanto ku tur esaki sosodé, ku e gran fiskal no por presentá e kaso, kòrda bon, awor ta hasi kuater aña, e fiskal ta tuma e kaso, nan hasi fiesta p'e, pasobra el a bai. Na Tierra del Sol. Na Tierra del Sol, fiesta grandi. Ota fiesta ku krokèt ku pastechi, no? Ni ku webu yená. Ta kobon el aña. Ku krèm de la Imagina bo ku krèm. gobièrnu ta organisá fiesta pa un fiskal. Nooit van gehoord. Ku no por ni presentá un zak ku e mes a kuminsá. El a bai Hulanda, e di, Ok, m'a kaba, mi kontrato a kaba, doei! Groetjes aan Aruba. Awor ot a bin, otro eternidat, te awe, kuater aña. Bisa mi si ta normal Ku despues kuater aña bo no por presentá un zak ariba e oro kaminda bo sa bisa ku avion privá a yega tal matríkula, avion ta kibra na Kòrsou dia largo, avion a ora bin den un un vuelo komersial, ni esei boso por a find out ke e ora bin, e ora no a sali di aeropuerto, e ora ke ta aeropuerto, duan. I es mas, despues ku e ora ke a wòrdu konfiská, a bin mas oro, mesun kompania, mesun proseso. I tur kos a pasa meskos ke ben en parinan. I bosonan no tin niun prueba. Boso buskando prueba rònt mundu pa buska manera di hustifiká. I ku oro bin òf oro bai den beslag òf oro keda den depot di staten òf den den duana òf oro bai oro keda, e hür na Arolex ta keda kore sin. Esei si tur luna papa ta kobra oro bai oro bin lis papa ta kobra. Papa tin un bista tin biaha bo tin ku pone e kos den. Un perspectiva pa bo comprende na Bonaire ta bisa no me no me ta meu hende nan rond di oro pero e oro ta perdi awo ta nan cu nan pero nos ta bay keda corda bo tur dia tur siman awe nos ta corda cu cuater aña pasa nan a detene hende pa un pa oro cu segun husticia ta ilegal e oro ta den beslag nan a perde oro den kluis y e caso no tin fin di yega dilanti corte ainda ke men ministerio publico Bo tin ku pone poko nitro den bo kurpo paso bo ta mane slow. Anto ora bo puntra nan, no, nos no bisa nada paso nos ta bezig ku onderzoek. Bo a puntra mi, a puntra minister tres aña pasa mi a puntra minister Andin Bikker. No, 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 mi no ta mete den asuntunan, den onderzoeknan etcetera di OM. Oke Andin, bo a bai. Awor bo a tende bo a bira hasta coordinador den Cocolishi. Mi sa si ta berdad. Nan ta bisa mi, nan mira bo ta cruza caya bay paden. Na cas kere mi ta keda. Bo na cas ta keda. E ta keda. Tin Pero Ahora bo, aparentemente e ta cay den e gang di Eddie Briesen. E ta bon, e ta bon pa consehero, pero como minister bo Nilo no Swan, tur. Kere mi bo no a sirbi pasobra bo no tabata homber pa tuma decisionnan, bo tin miedo pa tuma decision. Pafó bo no mester inventa wiel, Pragmatico, ley nobo. Pero ora bo ta paden cu bo mester sinta den stoel, Ni fu ni fa, bo no ta actua manera un homber. Pero, den e caso aki, ba bay. Ba laga e co di oro pega, awor ki Rock a bin, te awe ni un zak. Cuater aña! Anto OM, un berguensa! Jullie zijn echt een. Bisa na papamento. Asina mes. Bisa na papamento met oké. En Angela ta traducié pa nan. En, bisa bo hendenan i den no, ku Nan ta nos ta bin bergüenza. pa nan bin hasi pregunta ariba e asuntu i si nos tin ku para pa foto, pa ke un dje fiskalnan ku ta huma sigaria dos paki pa dia efo, e señora. Nos ta pusha un microfoon riba. Hele dag sigaretjes roken hè? Bij de OM daarbuiten. Werk je of werk je niet? Awel, un di bosonan mester presentá e kaso. Si bos tin prueba òf bos tin algu, awel present'é no. Kuater aña ta normal, pasobra bos no tin nada. Bos a bin ku storia. Huntu ku RST traha storia, bai ku oro, awor falta bara, nos a wak e proces verbalnan, esaki tin tantu, esaki tin tantu, e no ta klòp, tin ménos. Kon por ta posibel? P'esei bos no ke pèrdè kara. Anto mi ta spera ku nos tende, pasobra nos ta bai pusha duru pa e kos aki Bin dilanti. E bin dilanti. Mi di papia ku e abogado ku ta e Pepi to? Sulvaran, si, Pepi Sulvaran. Mi ta bin wak unda toro ta pa nos puntr'é i nos ta puntra e minister tambe. Pasobra e ta bin bisa di mi sa kaba su kontesta. No, no, mi no sa tampoko. No, ta hopi mas bira minister. No, mi no sa diko. Anto mi tampoko di mete. Pero e ta un storia di Andin. No, mi tampoko di mete. Pero ta un bergwensa pa hustisia. Bo ta politikamente responsabel. Ku bo mete of no, bo ta politikamente responsabel. Na Hulanda, tur parti di mundu. Ami ta kòrda, awor nos tin un politiko di di aña ku por papia. E ultimo temponan ku nos entrevistá yen politiko hoben, hopi mas hoben ku nos, ku no sa di politik. Pero awe nos tin papia ku un hòmber ku sa di politik, sa di historia politiko. Nos ta kòrda e kaso di Pedro, Don Pedro Atacho na Kòrsou, minister di hustisia drumí na su kas, preso hui for e prizon, el a lanta maya mainta, el a entregá su retiro. Unta e a habri porta di prizon pa nan skapa. E no ta responsabel pa e dagelijkse handeling den un prizon, pero e ta politiek verantwoordelijk si. Anto mi ta kòrda e tempu, hopi aña pasá den mi wòrdu vòs. Don Pedro Atacho tuma su retiro, baha komo minister di hustisia na Kòrsou, na Antias, paso preso hui den prizon. Anto el a bisa, Ami ta responsabel politikamente, mi no sa kiko a pasa. Pero ta dor ku mi no sa kiko a pasa mes, mi ta tuma mi retiro, pasobra mi a faya mi pueblo, mi a faya e votadornan. Aki na Hulanda ta masha normal, un kos ta pasa, ministro mi retiro. Aki na Aruba, mane nan bira ministro ta mane lijn. Nan ke keda kompleto. Nan nan no ke ni falta un luna. Magina bo ku asta ora ku e e e e e ta kome tur lago nan ta haña ora nan baha e Overbrugging. e overbrugging ku salta un luna, nan ta pasa un lei Terugwerkende pa nan kracht. kobr'é ku terugwerkende kracht pasobra nan por keda un par di siman sin kobra. Bergwensa no? Bergwensa. Esei a para bira awe di politik. Pero e leuk, e parti positivo, e salario, overbrugging, bo beneficionan, Pensioen. pensioen, tur esei ta leuk. Pero e parti caminda cu bo mester tin hues y lomba como politico y asumi bo responsabilidad, tuma bo retiro ora cu un cos bay robes, esei nan ta haci. Aki nan e coy bubal di placi. Normalmente un hende mester tuma retiro. Magina bo habri sluis laga awa sushi bai lama un hende mester tuma retiro. No, aki nan no. Aki nan no, aki nan no, trankilo. Ku awa ta kumpli ku normanan. Nan ta bin bisa bo ku tin 50 aña asina trankilo. No ta tuma responsabilidat politiko. Anto abo komo minister di hustisia ho, mi ke men Rokochon ta kana mi ta wak ta riba un tur papia su malu papia su bon. Awor ta riba un tur Ta handle af tur e proyectonan cu Andin Becker a cuminsa y no a caba cu nan. Anto Racochon, si, via Andin Becker a cuminsa. El a bay Warnos Costa, Kiko. El a lubida di conta cu e mester caba cu e trabou paso e tempi Andin a bay laga Otmar mete den e asunto pa drecha Warnos Costa cu un compania di construccion hopi cerca di gobierno. Nan no a caba cu e trabou of nan no a haci volledig. Awo ki mester caba di dreche cu placa di Hulanda no. Plaka di Hulanda. Despues Hulanda pone mas sèn. Ora ku a bin pandemia, nan tin miedu ku venezolano bin Aruba, wak nos kos nan a plaka. Awor nan ta kabando ku e trabounan. Anto Rocochon ta pasa pronk. Ta koe Andin Becker, bo hasi nada. Bo a bai saka portret na Cumaná i nan na Air Aruba, Air, Edificio, edificio, edificio di Aruba Airlines bieu i di Codemsa bieu. Ta kone ku Andin Becker laga kla. Pero ya ku bo ta bai purba hasi e konan mooi weer di Andin Becker, tuma e problemanan tambe. E kaso di oro di Toro ku Andin Becker no por a kaba di solushoná òf ku no a kaba di pone preshon riba PG. So Andin Becker no ta investigá kaso. Pero komo minister pa Hustisia bo por bai na PG si puntr'é, Hermano, pa kuando? Nan ta Tin bisa, òf no tin? Bo tin algu, bo no tin Si no, algu. laga bai. Si no. Pero, e si nan laga bai, e ta bai kosta pais Aruba plaka. E ta, si nan, si nan no laga bai tambe ta kosta plaka, pasobra bo a pèrdè oro di hende. Bo a pèrdè oro di hende i kada dia ku e oro No ta den man di e doño. Bo tin ku paga e ku interes. Interes. Pasobra prijs di oro ta subi baha aparentemente mes ku petroleo. Anto e ritmo e dag. I poko tempo mi a tende nan kere hacer un deal ku toro, despues nan no a ser'é, nan no yega na deal. Ta papia di miyon no, plaka bruto. Pasobra e doño di e oro kier su oro. Kòrda e gai di toro ta un kurir e ta. Ke men spiti un to tin oro na Venezuela, e ta bende Patrick na Dubai. Dus Toro ta tuma e e oro di Spit y e ta bai hib'é na Dubai pa Patrick. Awor nan kita e oro for e Toro. Pero Patrick a paga pa e oro caba. Ke men Patrick ta manda carta pa PG y bisa, Hermano, mi oro con a bai? M'a paga p'e. Ami tin nada di haber cu boso probleminan. Nan por manda e oro pasobra nan a mafia e oro di hende. Nos ta bai keda pendiente riba e kaso aki pasobra. Grote boeven in de OM hè. Tin bia, tin bia tin kos ku nos mes no ta komprondé. Pasobra tin hende ta puntra nos, Ey, kiko bo ta pensa? Ami mes no ta komprondé. Manera bo ta investigá un kaso di soborno, kaminda bo ta bisa hende, Ey, abo paga un polítiko bou man. Mi ta bai persiguí bo, mi ta bai será bo. Mi ta bai será bo pasobra bo a duna un polítiko regalo. Segun bo. Segun bo, no? Mi ta bai será bo. Anto Sven ta bisa bo, Oke, si bo dami un miyon florin, Mi ta settle ku bo. Mi ta settle ku bo, mi no ta bai persiguí bo mas pa soborno. Awor ami, e, mi ke men, mi ta bai puntra meneer Laclay ku a duna nos les na La Salle College, o sea, ta ki, kon mi ta yama e koe anto? Mi ta investigá soborno, mi mes ta bai hasi un soborno legal. Tuma un miyon florin, anto nos ta keda bon amigo. Ey, Zante Rover, no? Nada, nos ta bai bo korte, nada. Esun ku no tin un miyon florin, e Rubiano si? Nos ta hiba e korte kaba kuné. Pasobra bo sa ku e rubiano e haña un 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 rèkòrt kriminal, mañan banko ta sera su kuenta, mañan kadena hotelero internashonal ta bisa no mi ke traha ku e hòmber aki pasobra e tin un rèkòrt kriminal. Pero Lowenstein si por. Pero Lowenstein si por pasobra e ta miyonario no. E ta miyonario. E ta pone plaka ta pone fiskalnan hulandes baila. Baila! Bo ta prostituí. Boso ta laga boso mes wòrdu soborná pa plaka. Ke men bos tin preis. Abogado a Bos bisa ta tin nos preis. ku esaki ta e transakshon mas halto den historia di Aruba. Un fiesta den ballroom di Holiday Inn Hotel Regalo a kosta Lowenstein un miyon florin. Awor mi sa kua ta mas loko, si ta Lowenstein ku a bai pag'é òf e fiskal ku a bai buska un kopo, segun nan ta soborno tin. Awor, si bo ta sigur ku e hòmber soborná, bo no ta sera deal kuné tòg? Bo ta hib'é te mesa bèrdè. Bo ta bai persiguié all the way. Anto ku ta traha storia, anto e hendenan, anto ey, anto pa daña nòmber di hende, OM ta kampion. Ah? Manera ku nan a bai den korte antayera of tayera, anto nan di ku ta tin un kuenta di tres miyon na Kòrsou kla pa wòrdu pasá pa Benny. Ey, bo sa no, ora bo skucha konan aki di OM no, bo bisa nan, inkreibel bròder. Asina boso a traha storia. Ser laga nan pas'é, ruman. Boso ta Juist! Boso ta muchu delantá. Ami no por bisa ku tin shen florin riba kuenta di Patrick pa Speed. Bo mester a laga Patrick pas'é pa Speed. E ora ta bira strafbaar. Pasobra kon abo di prueba ku e shen florin ku ta riba mi kuenta di dje ta i ku mi tin intenshon di dun'é? Boso ta hinka boso kurpa den un problema. Pero papiao di OM Tin hende ku no ta kontentu ku boso, pasobra bosnan ta dediká atenshon na e kasonan manera ami ta sinti manera un tiki willekeur, kaso ku boso ta cherry pick. Tin kaso Morto! di hopi aña di politikonan ku a manda karta, manda rapèl, bai OM puntra ey kon a para? Ta e kontesta, No, nos ta bezig, nos ta bezig. I despues OM ta bin afó gaba gobièrnu. Por ehèmpel den kaso di dump. No, bo sa pa hopi aña bèrdat dump ta un problema. Bèrdat ta ku gobièrnu no tin hindervergunning. Pero ya, gobièrnu hasiendo un bon trabou, bo sa, so nan ta bai pas'é. Hopi bon. Hopi bon. Ke men nos ta bai investigá e ora ei. Ah, ke nos komprondé kaba ku. Ta depende cu ken OM ta investiga. Pero un carta a bay awe nos tin Boshi Wever. Boshi bo na lider ma, bo ta ki bo ta? Mi na como no. Bo no ta lider ma di No, no, pero mi, Pero mi, ta bo te homber. pero mi ta ciudadano si. No, bo te homber. E mi ta un de fundadornan di di UPP. Pero akinan mi ta como ciudadano pero por ta mas tarde si bo kier. Sahir a bini mi brievenbus un video. Si, nos tin e kla caba pa ki rato, nos tin papia Anto, pa pero djita. biniendo bek riba e carta cu mi a entrega awe, ta asina cu cu hopi asombro mi a tuma nota di e declaracion o notificacion cu a sali den prensa di parti di PG. Na unda entre otro men pa bisa e ta bisa 60 aña a wordo traha riba riba dump sin hindervergunning etcetera etcetera ku e kartanan aki p'esei mane boso ta bin ta insinua wori of ta bisa wori ku e hulandesnan aki ta hopi bon pa skibi kosnan tussen de regels door i si bo no wak nan anto bo ta si bo no analisa esaki bo no ta saka afó kiko realmente nan ker meen. Si bo a bon lokual ku e e persona aki ke meen e PG ke meen ta ku 60 aña e kos a bai asina dus e por sigui asina. Un pensamentu ku nos ta sinti tambe e ultimo añanan na unda ku kada bes ku oposishon bisa algu kontra e e gobernashon aki, es decir, pero e gobernashon anterior a hasi meskos. En bes di wak si en berdad kiko por hasi pa drecha e situashon, anto esei no sosode. Kinan nos ta ripara ku e PG ta hasi mesun kos. E ta bisa, tende, tur e tempu e kos ke a pasa, tabatin hindervergunning, wòrdu traha riba dje òf no wòrdu traha riba dje. Entre 2002 no, 2009 ku mi tabata responsabel pa dump entre otro, no tabatin ni un, pero ni un karta di molester i nan. Pakiko? Pasobra nos ta bezig kuné. Nos a bin ku fase un ku ta e sanitary landfill, nos tabata sa ku despues di sinku aña e lo ta yen. Nos a hasi e sanitary landfill Perkito Bos, meskos ku Yaburibari, hasi un parke rekreativo, i nos a bin ku prosedura di e boardingenlozen. Un boycott a perhudik'el, boycott ka sigui te dia djawe. Pasobra nos no por lubida ku awe tin un incinerator den e iglo ku unda boardingenlozen ta. Nan a desmantelá e boardingenlozen sin openbare aanbesteding, sin bin parlamento, dus un kapitaalvernietiging. Niun hende ta papia erover. Anto ora ku mi ta entregá un karta di denunsia basá riba puro feiten, ma si mi Onderzoek hopi tempu riba dje, tuma hopi tempu pa zoek uit de laatste un kos, i tin hendenan hopi serka di e gobièrnu aki sa esaki, pero nan ta preferá bira kara otro kaminda i awor ku bo ta haña un PG ku ta insólito lokual ku bo kaba di bisa hoy, nos a pone den karta tambe ku un PG ta presta su mes pa gaba un gobièrnu, usa un argumento pakiko e no ta persiguí. Un hende pa por ehempel riba e hindervergunning pasobra e gobierno ta haciendo un bon trabou. Di ki unda e PG no tin cu wori ki gobierno ta bisa, e tin cu haci ki gobierno ta haci y si gobierno no a haci locual cu mester haci e tin cu persigui el'e. Anto no bay tras di palabranan bunita di gobierno ay cu ta dia den dia avon ta manipula. Manipula increibel con con nan ta haci tur cos mustra bunita siendo cu nos tur sa kico ta e situacion actual na Perkitenbos. Esaki tin nomber y fam ken a hacié. Lastimamente cu no ta tuma consideracionnan y pensamentonan con pa trece un solucion pa Perkitenbos pero ta keda insisti pa manipula. Entre otro di bisa cu incinerator uno ta traha bon locual cu no ta berdad. I nos ta haya un direktor di DW ku tambe nos a denunsiá te na fin di aña òf aña pasá na unda ku awoki tambe ta bin bisa ku e señorita ta trahando konforme e bestek. Apsolutamente no ta bèrdat. E bestek ta bisa duidelijk ku e incinerator aki mester kima slòch, kadaver, meest afval. Nos a saka un portret poko dia ei. No tin nunka, nunka meest afval a mei den. Nunka kadaver bai den. Pakiko? Pasobra e no por kim'é. E e kapasidat di incinerator aki no ta adekuado pa kima entre un i un ton i mei pa dia ku Aruba ta produsí na slòch. E no tine. Anto bo tene pudor di mi bisa ku e ta traha bon. Awor. Señor Marlon Cruz, mi ta menciona nomber pasobra ta bira tempo pa nos menciona nomber pasobra nos tin ke ta proteha pasobra hopi hende ta pretende ku nan no ta politico pero nan ta mas politico ke politico mes. E persona aki nos conoce, zoals een leedweid, wait mijn jasje. Tempo di Benny el a bai kuné. Tempo di Otmar e ta manipulá huntu kuné. Awor ke ta hasi mesun kos. I mi ke sa señora Marisol Lopez Tromp a menshoná esaki den den parlamento. E ta bisa eksaktamente mesun hendenan ku a konsehá mi persona ku ami si tabata un laiko totalmente riba medio ambiente a konsehá mi riba dje ta mesun konseheronan ta. Awor kiko a pasa ku e raportnan bunita ku nos tin na na 2000 entre 2002 ku 2009 ku nos a bin ku solushon pagabel, duradebel, duradero i struktural, nos a mustra ke por, anto kiko a pasa ku e rapòrt no ta no ta bal, esaki ta kosnan ku tòg mi ta kere ku e e mi ta kere ku e karta aki mi ta spera ku e prokurador general no subi kabai no bai persiguí pasobra mi ta bai den e karta mi ta bis'é tambe ku si dentro di redelijk termijn i mi ta kere tres aña no kasi tres aña ta hopi redelijk i e ultimo karta ku nos a manda na Augustus mi no ta hera. Na september PG a bisa ku nan manda landsrecherche. Ami ta kere fi fi tempu ei pa woki ocho luna ta un redelijk termijn ku por termina ku e investigashon. I nos ta bai manda un karta pa landsrecherche pa en bèrdat si e e karta yega i kon leu nan investigashon ta. Pasobra no por ta asina ku ta bai investigá yen otro kos, anto kosnan ku nos a tuma tur nos tempu. I tin hendenan. Den e gobierno aki cu sa exactamente kico a pasa cu e compra aki, tin coordinadornan di minister president cu ta right hand di e señor Otmar Oduber sa exactamente kico a pasa. Anto mi ta kere cu e a comprende poco dia cu e PG rabia masha hopi cu ora ta bisa cu e PG subi tereno politico, well mi ta bisa kinan publicamente cu Ku e deklarashon den ku e PG a hasi publikamente e ta mete den politika di Aruba. I mi denunsia, anke ku mi ta politiko, mi denunsia no tin nada di aber ku politika i sigur sigur no ku politikeria. Por ta den kara di señor Ter Steeg ku politika ta mahos, ami si ta e bunita politika bunita. P'esei mi ta den ainda, pero politikeria si mi no dum'é i den esaki no tin nada di aber ni ku politika. Ni ku politikeria. Esaki ta feiten ku e tin ku pone hasi un onderzoek. I mi ta bisa bo Peter, e tantisimo atrapamentu di nos leinan di kontabilidat, na unda ku korupshon a tuma luga, kambionan di sifranan, entrega sifra òf preisnan sin BBO etcetera etcetera ku e direktor di DOE no kai riba dje, e first e man drechi di e minister no ta kai riba nan, mi ta puntra mi mes. Di unda e PG ki por bin bisa ku ami por ta kisas ta ta un politico ku tur. Mi no ta riba un politico tur, pero si mi ta kier pa e no por no permiti e korupshon aki di dia kla ku te awe e incinerator no ta traha bon. Te awe as we speak e no ta traha bon. Kada bes tin algo ta pasa kuné. E tabatin un nan a kore kuné. Tabatin uno ku por a verwerke kompleto, pero den e kaso aki, kore bon, ora ku nos tende den parlamento ta wòrdu papiá di RZI, e un punto shete miyon florin, e restfonds ku ta na FDA, ku no ta VDA, FDA, pero no ta sufisiente pa drecha RZI, e promé karta, e fule file ei, ku wòrdu mandá pa DOW mes pa pidi pa drecha RZI, el a kohe por kos e pone un banda. Anto bin ku e incinerator ku no ta ter sprake mes. Anto ora ku ta wòrdu bisá, kòrda bon, e kompania ku ta hasi e kimamentu di sludge den e air burner ta hasié komo segun mi dies aña via un proseso transparente den gobièrnu di avp el a nan a hay'é nunka nunka ta tin un reklamo riba e kos aki. Na California ku ta konosí ku tin e estado ku tin e reglanan mas estrikto di medio ambiente, nan ta hasi no no sludge pero otro tipo di kimamentu via un air burner i ta kumpli ku e standardsnan di EPA. P'esei mi ta reta den un konferensia òf un artíkulo ku sali awe, mi ta reta señor Malon Cruz pa bin ku pruebanan ku e air burner ei no ta kumpli. No mi ka defendé niun hende pero nos tin ku bin. papia pasobra Otmar e tempi a bis'é pa bisa esei, anto keda insistí riba esaki ku air burner no ta bon. Si ta asina mes, unda bo tabata tur e tempu ku e kompania lokal aki tabata hasi daño na nos medio ambiente? Ya, anto bo no tabata ei. Pero ora ku mester a kambia e rumbo, pasobra es mas, sierto momento el a bisa pa tuma e opsi dos di e kompania ku air burner. Nos tin ku stop ki kona ki anto. Hopi Ma esei mi ta bisa. Serka. Entonces bo ta den bo onderzoek bo tin ku check unda e yu muhé a haña trabou di Marlon Cruz. Check pa ken e ta traha. Den bo onderzoek check pa ken e ta traha. Entonces bo reporta bo ta bai komprende mas kos di kon kosnan bai asina. Mi ta komprende ora ku mi wak sierto kosnan mi ta mi no purba di mi ta purba di Vooral e konan ki bin ku facts. Anto kere mi un fai asina di ki nos ta traha. By the way, tur parlamentario tene. Ora bo tene reunionnan, nan ta wòri kuné. Pero e minister konserní ta bin blòf ku e incinerator. Di un hende ta Give a damn kisaki. Ke no nos ta tin nan prome ku erekshon nos ta tin riba nan. Ora ku nan a sende incinerator bo ta sinti un kimamentu den bo garganta. Nan a sintié no otro hende. Tur hende i nan a sintié. Anto bo tin bisa mi ke ta traha bon. E incinerator aki por ta bon pa kualkier otro kos. Por ehèmpel pa e kadaver òf pa e medisch afval. Por ta pa incinerator e no ta sirbi. E simpel as dat. Òf e mester bin seku seku. E ta poni den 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 nan specification ku e mester wòrdu ful kimá, dus e mester e ta dry sludge, si no no ta kim'é. Pues e no ta bin dry. E dry ku tin einan no ta sufisiente. I den e bestek ta papia di ocho ora. Ora bo start e incinerator aki òf bo ke pag'é ta dura bo ora. Si bo ke bo no por kima sludge huntu ku kadaver, bo no por kima sludge huntu ku ku medisch afval. Dus ora bo ke hasi eseinan bo tin ku hasi e chambersnan limpi. Ta kusta tempu. Den ocho ora hamas bo ta kumpli kuné. Kon señor Marlon Cruz bo bin pretendé Ku incinerator aki ta kumpli ku e rekisitonan. Absolutamente ku ta. En ta bai, ta bai. Pero prome ku nos sigui, e kisas nos por tin e video ku nos tin awor pa nos por mira, ya ku probechá ku bo ta ei, señor Wever, pasobra awe toevallig ta 51 aña ku a lanta partido mep na Aruba i mi ta kòrda Boshi Wever, mi sa si ta tei 51 aña pasá, pero e ta tei durante e trayektoria pa hopi aña ku e partido kolor gel. I tin un video ta kore rònt, ta ken a trahe, pero nan ta bisa ku. Ken a entregá outonomia i den dje boshi ta sali? Pero wak e promé pa boshi por komentá riba dje. Pasobra sa papia ku doño kur pa misora. Un reunion a ser yamá ayer anochi pa partido mep hunto cu su militancia pa nan cuminsa tuma accion pa Aruba no perde nada mas di su autonomia. No mi ke bisa tambe, esaki no tin nada di ber ku lucha pa independensia, so mi no tin mandato pa lucha pa independensia. Mi ta luchando pa konservá loke nos tin, pa nos no pèrdè mas di loke nos tin. Wèl, si bo weita bèk, nos a bin ta entregando outonomia riba diferente tereno, nos a entregá, nos mester a kambia nos maneho di atmishon pa stranhero. Laga nos no lubidá ku mep tabata tin un un maneho hopi Supel, hopi humano, anto Hulanda bin imponé ku mester kambi'é, mester bira estrikto, mester introdusí e tres aña, mester kambia minister, Rudy Croes no por a keda minister mata Boschi Wever mester a bira minister. E nan a kuminsá entregá. Wèl, si bo weita bèk, nos a bin ta entregando outonomia riba diferente tereno, nos a entregá, nos mester a kambia nos maneho di atmishon pa stranhero. Laga nos no lubidá Ku mep tabata tin un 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 maneho hopi supel, hopi humano, anto Hulanda bin imponé ku mester kambi'é, mester bira estrikto. Mester introdusí e tres aña, mester kambia minister, Rudy Croes no por a keda minister mas. Mester introdusí e tres aña, mester kambia minister, Rudy Croes no por a keda minister mas. Ta Boschi Wever mester a bira minister. E nan a entregá. E nan a entregá. Boshi, nan ta traha un video bisa ku einan nos a kuminsá entrega outonomia ora ku. Rudy Croes no por a keda Menius of no por a keda e cartera di Dimas di Vreemdelingen Vreemdelingen Keten y Boshi Wever nos a corda. Hulanda bien pa scapa pa Rudy bay cera. Anto e ta minister di salud anto e ba haña Vreemdelingen Keten bou bo. Kiko a pasa e tempo e Boshi? Laga mi cuminsa si bisa kiko mi ta lamenta profundamente cu un lider di un partido no sa historia di su partido. Anto awe cu nan ta cumpli aña. Mi sa ki tempu e koki a wòrdu saká. Mi sa fin unda e ta saka e mente sushi pa bin ku insinuashon asina. E protokòl ki a wòrdu firmá dia seis di febrüari 2006, dia ku mi hasi aña. Tres dia despues mep lo kumpli 45 aña di eksistensia. Mi sa si boso ta kòrda. Dia nuebe di febrüari, lucha bièrnè. Dia seis, wak, dia seis febrüari 2006 ta lucha mars. I bièrnè despues lo tabatin mep la kumpli 45 aña. Ora mi ta intenta bisa ku Hulanda bin pa kita kartera, ta gewoon un mentira. Pakiko? Ami a asumi responsabilidat di Vreemdelingenzaken dia un di novèmber 2005. Dus dia seis februari 2006 ya mi tabata minister belast met Vreemdelingenzaken. Dus einan e ta kuminsá duna e mal informashon, desinformá e pueblo, manipulá e pueblo. Ama kere ke sa ke el a bisa despues ku el a wòrdu kon el bisa haya avalancha di kritika riba su entrega di su di e a firma un akuerdo strangulante i traisionero dia diestres di novèmber aña pasá. Anto ta bin ku kos asina, pero mi ta komprendé awor ke ta un tempu mas bieu. Ora ki ta bisa ku Hulanda bin manda bèrdat e Hulanda mi ta bai riba dje dice aki ku a bin pa kita kartera despues ta bisa tambe ku bin imponé e Swiss model otro mentira e Swiss model no ta produkto di Boshi Wever e Swiss model a bin na komo maneho dia 24 di yüni 2002. Ke bo ta puntra bo prima na Lima si ta berdad. E dia ey e cosa. Pero como maneho. Anto kico ta sosode tur e tempo ey, excepcionnan tabata worde haci. Dia cu mi asumi responsabilidad mi a pone den ley. Mi a bisa e ta tres aña y no tin excepcion. E excepcionnan cu worde duna ta via corte y Cierto momento corte tabata haci hopi fastioso te dia cu hues a bisa, el a bisa e directora di Dimas e tempi, bisa e minister wak pa e no haci un mistake di haci un excepcion, pasobra e no ta haciendo e. Asina e ta. Dus mi ta mi ta haci cos hopi lamentabel cu un lider di un partido ta presta su mes pa bin cu mentiranan cu na unda cu absolutamente Sin ku mi ke defendé ministersnan ku a bini, uno, Hulanda no a bin kita ningun kartera pasobra mi tabata responsabel kaba i e Swiss model un ta Hulanda e pone ta un pensamentu di señor Rudy Croes, en pas deskanse, i ami a tuma e over i ami no hasi eksepshon manera ku si tabata sosodé. Gran diferensia. Ora ku nan a yega ami tabata den den reunion, nos tabata wardando den mi tabata paden den ministerraad ta wardando pa trip pa kuminsá i wardando señor Oduber i señor Rudy Croes. Mi a wòrdu abisá ku òf nos a wòrdu abisá ku tin dos minister di Aruba di Hulanda bin urgente. Mi a bai mi tabata den mi a wòrdu yamá pa bai den reunion ora mi a haña protokòl mi dilanti mi tabata sa kiko e problema ku Leu e problema ta i mi a bisa tende mi ta bezig ku mayoria di e kosnan ku nos ta bezig. I mi a bisa ami no ta firma, anto mi puntra señor Rudy Cruz, señor Nelson Oduber sinta einan, dus ami di bo por puntr'é. Mi a bisa Rudy kiko esakinan ta bèrdat? Pasobra lokual ku e dosnan a papia. El a bisa ta redo. Mi di ban guera. Si bo ta haya ta guera, ta redo nan ta papia, ban guera. E di no, pero si nos no firma awor, dia nuebe nos ta haña kabei. Dia nuebe di Rijksministerraad di 2006. Ja, anto, e ora mi a bisa nan, mi ta firma, pero mi ta e ultimo pa firma. Boso tur ta firma promé, tur e ministernan di Hulanda ta firma, despues mi ta firma. I mi tin ku bisa, e di promé bia, nos a, Pechtold ta usa e palabra aki, zijn geen vrijblijvende afspraken. I nos a kumpli Cabalmente cu locual nos a palabra y Hulanda a cumpli cu nos y Hulanda a bay mas leu. Hulanda te a ayuda nos cu censo cu te awe nos a tur hende ta wak e frutonan con censo ta traha. Anto esey anto lamenta cu den Dimas cos ta bay robes, mentementonan. Direktamente despues di ku ami ta minister metemento den e kartera aki ku no ta korekto i nos a wak resientemente un un minister ta usa mesun tipo di pensamentonan mi bisa asina vago por ehempel bijzondere band pa bisa un hende por keda. E ta insolito ku un minister ora un ex minister ku ta den problema ku hustisia awe a usa bijzondere band. Entre otro pa duna ontheffing. Anto wak e mesun minister ku ta su primo ta usa mesun bijzondere band pa laga saka un hende fo'i prizon ku hues a toets kaba ku oke bo ta bo ta tata pero zekermente ku na Aruba e tin ku biba bo bai ku Santo Domingo biba tambe esei ta e pensamentu ku nos tin ku stop tin na Aruba no ta pasobra bo ta na estado bo yu bo tin ku biba kinan dikon bo no ta biba Na e pais di e persona aki. E persona aki, uno, un bon ciudadano hamas lo bira. Hamas. Pasobra e momento ku bo ta yega Aruba, bo ta keda, bo duna informacion eroneo, bo mester bai, den mi concepto. Ya, pasobra e no ta bira un bon ciudadano. Si e ta un bon ciudadano, bo por pensa wak si en berdad bo ta dun'é e permiso pa keda na Aruba. Pero den e caso aki, hues a toetsen. Hues a toets ku, ku si bo kier, bai kri'é na San Domingo. Anto por ta un minister ta usa bijzondere band pa dun'é libertad. Ami ta e kos ki asina insolito i koki bira momentonan i hopi hende ta bisa ya tantu bisa mi tambe mi amigonan ta bisa bochi bo tempo pasa no no preocupa. Ami ta preocupa e vari tempo ku mi tin na bida kinan mi ta preocupa mi tin preocupa mi famia mi ta preocupa ku mi tin yu ku no ta bin por bin Aruba. E ta bai grado spesialista, e no por bin pasobra no tin lugá p'e. Asina ta kos ku ta pasa. Awor por ta hendenan no ta mira e kosnan aki. Mesun hendenan ku awe kisas ta pidi lugá pa un hende, ya, ta lubidá ku mañan e lugá ke ta duna e hende ei, un stranhero, ta kita su propio yu pa bin traha einan. Ki dia nos tin un gobièrnu ku bèrdat ta para i ta sali na banguardia di e yu di tera? Pasobra esei lokual ku mester pasa. Anto lamentablemente nos ta ripará ku esaki no ta sosodé. E fleksibilisashon total di LTU, e maneho, si ántes pa promé bo por haña un firma liber ta dies aña, awor ki despues di tres aña ya kaba defakto bo tinere, despues di tres aña kaba bo tin nodi bai job center pa wak si tin vakatura. Di un nos ta bai. Awor, señor mi ke bai bèk riba e. E asuntu ei ku nan bisa ku abo entregá bosnan Hulanda, nos entregá outonomia, pues Hulanda bin tuma over òf Boshi mester a bira minister, Rudy Croes no por a keda minister. Si bo ta kòrda mi ta ripará bo ta basta bo tin e fechanan den bo kabes ke men ta un koko bo no ta bai lubidá. Pero bo a pasa hopi lihé riba e parti ei pasobra bo ta dado momento bo ta bo ta splika awe ku ora bo a haña e dokumento bo dilanti pa firma pa abo bira minister di òf enkargá Ku vreemdelingeketen ku ba lese konen, dikon ta e motibu ku bo ta nan ta pase di Rudy Cruz pa bo i bo a hasi Rudy Cruz e pregunta ta bèrdat i el a bisa bo ta redo i ora bo a bis'é ban guera ke men ban guera ku Hulanda Rudy bisa no ban firm'é pasobra si no dia nuebe di februari nos lo MKB ku ta overrule kualkier guera òf pensamentu ku nos tin. Kiko ta te puntonan ku ta tin kontra Rudy Cruz? Entre otro, por ehèmpel, e eksepshon riba e Swiss model. E tempu di ku e mochi mina aki, hende ta bai pidi nan. Tur e kos na papia, ya, tur e kos na papia riba e, tur e redonan ku tabatin tur e tempu nei, ya, tur e kos ku ta bisa. E señor Nelo di Berta tabata di akuerdo pa firma e e protokòl ei? Te na final mi a bis'é, mi a bisa, mi a bisa defuntu Rudy Cruz, mi di ku Rudy, un kos mi ta pidi bo. Por no sa dje kinan no bai bisa fo ku ta nel ku mi a kita bo trahe e bo kos. I el a haña. Sí. Anto, pero nos a sali ku m'a firm'é i wak hopi di kos nos ta bezig kuné kaba no. Esei si laga mi pone, laga mi pone asina aki. Hulanda no ta sa ku mi ta de belasting met vreemdelingenzaken. M'a komprondé esei mi no por ta sigur, m'a komprondé ku unda ta skibi de minister belasting met vreemdelingenzaken ta ta pone de gouverneur. Oké? Na kere. Oké, anto, dus nan a kit'é kompletamente for di, for di nos. Anto, e dos gobernantenan a bisa, Tende, ta Woki Wever ta bezig kuné i ta hasiendo. bon trabou tempo ya caba e director, no ta director ainda e tempo ei di Dimas, pero e tempo caba ya caba e ta traha hunto cu nos pa nos bin pone e Dimas unda nos ta kier. Dimas ta ta e prome, ni segun mi no tin niun otro departamento. Mi ta corda cu mi, pero e Dimas tabatin tin su check and balances den otro cu casi no por tin corupcion. Mi no sa con e ta sosode awor, pero di repente Minister aki ta tuma mi ta bis'é pasobra atrobe mi ta menciona nomber pasobra mi ta cansa cu Mario Wever ta a denunci'é caba na unda cu e ta haci actonan coruptivo y awor ki señor Glenbert Cruz ta us'é pa tipo di cos mi ta te a firma e cos Cathy nunca lo firm'é. Ya, anto e kos ki tin ku kuminsá habri wowo di pueblo ku e kos ki no por. Mi ta spera ku lokual ku mi ta bisa awe por fin por ta por haña oido serka señor Evelyn, señora Evelyn Wever of Cruz ku e por reflekshoná i tuma pasonan. Den mi konsepto señor Glenbert Cruz mester bai. Awor bo sa menshoná hende mester karga responsabilidat no. Na Hulanda tabatin un kaso, mi ta kòrda ken ta e minister, pero. Tempo di algo di Yugoslavia, mi sa si bo ta acorda, tin un minister a haci algo, e otro minister cu no tabata minister e tempo ey a baha pa locual cu e minister e tempo ey a haci. Akinan minister ta coy un veredicto di un huez, catutse. E kaso e ta pone un banda duna e hòmber aki. Awor, mi sa si bo sta para ki, pa tin bia bo tin ku skucha bon kiko gobernante ta pasa papia pasobra tin bia bo ta lag'é bai. Señor Glenbert Cruz a bisa ku e tin un komishon spesial ku ora ku Dimas a rechasá un petishon e ta bai den komishon ku ta bai revisá esaki. Anto ora ku e komishon aki saka e konklushon Ku Dimas tin rason, ante e ora e ta bai na su huristanan i ken ta su hurista? Ok. I ken ta den e komishon? Bo ta komprondé kon e koki ta bai? Anto e tipo di kosnan aki keremi tin hende ta benefisiá di nan i e ta bai kontra interes di pueblo arubano. Anto Pero Boshi, abo ku tin hopi aña den asuntu aki i bo a mak mei e kos ki kaba na aña 2006. Ta dieseis aña pasá e koke pasa, dieseis aña pasá. Pero ta pasando kasi meskos. Exactamente. I si Evelyn Wever Croes meret. Despues tambe, no, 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 avp tambe, pero si Evelyn Wever Croes no bin bei, e ta bai bishita di dos minister manera pasa tempo tempo. No, bo kende sa mas, Coho mi ta tuma decision. Minister Bima, Coho ta tuma decision p'e. Ta yega un momento cu Coho ta bay tuma decision p'e. Anto, wak esey ta, Coho, cu ki ta pasa otro bes? Coho a wordo acepta. Ya, wordo, gobierno pone, ki di elimi parlamento? Nan hayele ni coma nan por kita. No. Awor nan wak nan skibi un press release cu nan bay di acuerdo cu e Rijkswet. Pero si cu mi e bay di acuerdo manera bo a bisa, ta con con Pechtold ta bisa awo? On. Het is geen, geen vrijwillige. Geen vrijwillige afspraken. Ik meen, bo por comenta, esaki te firme? Bo por bisa bo ta firme of bo no ta firme? No lubida. Nos ta lubida, hende ta, tempo ta ambtenaar a yuda e minister aki. Un miembro di di partido Raiz ta un di nan ku a bai huntu ku e delegashon di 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 minister presidente. Dus e gobierno aki ta para shen por siento tras di e traishon di di minister presidente. Pasobra nan a bai di akuerdo, e mesun hendenan, mesun klik aki ta esunnan ku ta den e kumbre. Ken ta e liaison di di minister presidente awe? No ta esun ku ta right hand di di Otmar Oduber? Otmar Oduber. Eén klik nan ta hasi i hasi malo pa e pais aki. Anto yu hende ke wak ya anto hopi hopi kos ku ta sosediendo ku nan ta bisa ku tur e abuso ku Hulanda ta hasi awe ta motibu di pandemia. No ta bèrdat. Hulanda ta tuma e pasonan, Hulanda ta abusá di e situashon di pandemia, pero e koki ta ta biniendo for 2014 kaba nos a atvertí, nos a bisa ban funda un un zakenkabinet, ban di un diálogo nashonal, ban purbe kos ki hasi huntu, pasobra no ta bai tin ganador den esaki, niun di kere tende. Aña pasá na april nos a bolbe bisa esaki. Boso ta kòrda aña pasá na komienso señor minister presidente a kore bai Hulanda? El a yama boso un rato promé. No, no, e no bai, no, el a bai riba su mes, no ta no ta tin nada. Pero ta tin un reunion promé ku polítikonan. No, no, esei ta tempu di pandemia. Juist. El a bai, pasobra tabatin un aanwijzing ta biniendo, pandemia tabata ei, pandemia bini na mart. Anto despues Hulanda kuminsá hasi su kosnan den mi konsepto di e el a herontdek Aruba ku antes nan bin ku kore ku e kraaltjesnan anto nan bai dje ku el a abusa pero mi ta konbensí Patrick ku si di 2014 pa dilanti nos a siña goberná e pais ki drechi manera ku Hulanda ta pone den su rapòrt di kaft awe nos ta fun otro situashon anto e e mi ta ripará ku e direktor di SVB tambe ta hasié. Di ku e ta duna interview ta hasi komo si fuera ku e kondishonnan ku Hulanda pone pa Hulanda pone tin kondishonnan ku hopi tempu kaba. E no ta no pone pa motibu di pandemia, el a pone pa motibu di mal gobernashon. Entonces esaki ta e kosnan ku pueblo tin ku realisá nan mes. E problema mas grandi ta no ta e pandemia, e problema ta kon nos ta goberná e pais aki. I tanten ku nos no, i na p'esei nos ta haña e tranche ku nos mester haña. Awor ki Hulanda ta hasi i a deshasí lokual ku nos nan kier pasobra nan tin un gobièrnu ku simplemente no ta sirbi. Ya. Señor Wever, nos ta keda pendiente, nos ta yanda informashon ki nan for di hendenan ku sa, ku ta bisa nos, por ehèmpel, ku e. E incinerator awor ta gasta mas placa na gasoil compara cu e operacion completo cu Johnston Enterprise tabata cobra. Y ta DW ta paga e gasoil. Anto e ta casi 8000 florin pa siman, 32000 florin pa luna na fuel so. Exactamente. Ami no. Su di Johnson tabata kima miho. Ami no ta mi no ta tecnico. E oris di DW, Paul Langerak a bay paso e no kier a dumey. Ken ken? Paul Langerak. Esei ta un hurista toch? Si, e ta hurista, e ta hurista. Koke bai full fout, anto bo ta hay un PG ku no ke. Aparentemente nan si ex minister bisa ku si e no kier traha positief advies e no mester di dje. E bisa no wòri mi meta bai. Imagina bo. Bo ta haya informashon bèrdat? Wak. Anto despues Marlon ku Frank Benita i Marlon Cruz tin ke den otro pa e por a bai dor. Asina ku ta bai ruman. Asina ta. Asina ta. Pa cumpli cu Otmar. Cual cos no tin den mi ta manda boso e file pa boso wak e henter e rompslomp e gesjoemel cu todo tin einan. Anto señor Marlon Cruz teinan sa pesey mi a denuncia e tambe. Pasobra ora cu aña pasa nan ta firma un contract cu cu mesun Caribbean Trucking e ta insolito toch e compania cu no no a presteer, bo ta firma un contract cu nan di cinco aña cu ta costa nos mas cu diescinco miyon florin, sin openbare aanbesteding etcetera etcetera. Pero ya, esaki ta cosnan cu ta sosode. Pero kico ta pasa awor? So, awor bo bay bo bay busca drechi. Ban spera cu por fin awe tarde nos ta manda un carta pa nas. Brief? Si nan manda un contesta pa bo, ey, nos ta bay haci nada pasobra no tin nada. Abo ta wak otro kos. Esei mi a bis'é ki den ku si no hasiel mi ta bai hof, pidi hof ordené pa hasi investigashon. Mi ta manda hof e file pa wak ku realmente tin strafbare feiten ku mi tin. So Anto no bin. nan ta selektivo, hermano, kereme. Mi ta mi ta spera aki ku si bo tende un miembro di frakshon di mep a bisa poko di den kaso di señor Zievinger, Nan a bin ku un hues imparsial fi Kòrsou. Kiko ta bisando? Ke men na Aruba, korektamente, na Aruba no tin huesnan imparsial? Ami konosé un ku sigur sigur no ta imparsial, pero atrobe ban spera, ami te ainda tin konfiansa den djele, anke mesun hues ku mi bisa ku no ta imparsial a perhudiká mi, pero tòg mi ta kere den hustisia, mi ta spera ku e karta aki e ta bai rabia. E PG ta bai rabia pasobra bis'é ke ta mete den politica. E si ta mete den politica. Pero hasi su trabou manera ku mester ta. Manera un hurista, manera un un strafvervolger. Pero no bai hasi. Wak e kos, no wak e politica. Korekto. Anto ku mi ta politico si, pero lokual ku mi a trese dilanti no tin nada di aber ku politica. Tin aber ku strafbare feiten ku wòrdu komití i korupshon ku wòrdu komití i esakinan no por bai sin wòrdu kastigá. Sin por lo menos wòrdu investigá ku Ami lo bai den e kaso ei pa mi defendé mi denunsia, pasobra lokual ku si mi ta sigur ku den e mi a tuma tur mi tempu wak den djele, tin mas huristanan a wak den djele, tin un eks hues a wak, tur hende ta kombensí. ku tin porkeria wòrdu anto mi ta spera ku koki bai korte pa por fin pueblo mira ku realmente lokual ku wòrdu tresí. Bo tabatin ku bai bo tin ku bai bo tin ku buska sita serka hasi mes weganan di Rocco ku Andy anto ku Edgar anto bai anto no no spera parlamentario no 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 mes ku nos ama ku afa na nieuws di nan bai supuestamente bai ku afgeronde onderzoek ku nan a hasi i ku avestruz a lasi wel e ora invita nos nos ta bai pasobra aparentemente ta pesey nan ta sukumbí pa e tipo di preshonnan ey OM ta sukumbí. Bos ta tin dia tres dia dos di desèmber dos mil dos mil diesnuebe prensa ta tin. Pero bo tin keda pusha ruman. Nos ta keda pesey mi ta bisa den deklarashon di siman pasá nos bisa nos nos no ta stòp tanten ku nos no sinti ku ku hustisia wòrdu Cumpli y nos ta bay hof, nos ta laga e hof cu tres huez bay dicidi si ta mester persegui si of no. Pero no por ta asina cu por ta keda cu di tres aña, di dos di december 2019 nos a denuncia e cos aki y te awe nos ta sinti cu no tin nada. Mi ta wonder si berdad Landsrecherche a haya e documentonan aki pa haci nan investigacion. Bo hopi danki pa bo presencia awe. I nos a topa ku Dios su poder den un otro okashon, aunke hende ta bisa, no tur hende di akuerdo ku bo riba bo bo mashin ku bo a trese di Bolden Lawson, unda bo unda e flòfnan a keda etsetera etsetera. Pero ya, kada ken tin nan opinion. Nos por diferensiá di opinion, e ta bon. No ta èp nos ku bisa nos. Pero e flòf a wòrdu produsí, e planta a produsí, ami ta kere mi mes ta bisa awor bo tin dos teknologia aki na Aruba ku por bin un sinergia ku bo ta skapa tur dos e kompanianan tantu Ecotec komo Selimar i bo ta mi ta kombensí ku e pueblo di Parkietenbos a wòrdu salbá i aliviá di e molèst ku nan tin awe Pa motibu hustamente ku ora bo nos a paga e kandela, despues nos a bin ku bolding en los, no tabatin molester. Esei ta esei ta prueba ku el a traha. Pero atrobe nos por diferensiá di opinion riba esaki, esei ta sano. I si no ta di akuerdo, esun no ku no di akuerdo, bin ku un solushon. Pasobra e tempu ei ku bo gusta e solushon di Boshi o Wever òf no, el a bin ku un solushon. Awor nan a bisa ku su solushon no ta bon, pero no bin niun otro. Nos a keda pará meun ko, ki ora bo bira, huma pretu bai halto, ta kima, problema, bario ta bai korte, no tin solushon. Ke si bo bisa Bolden Lawson no ta bon, awel bin ku un mihó, pero bin ku algu. No keda sin bin ku nada, pasobra awoki no tin nada. Nos bin ku un proposishon awoki, dus aña pasá nos a tresé, di un sinergia entre e teknologia di Ecotec i teknologia di Bolden Lawson. Na unda ku na ta bai promé na Ecotec saka e santo bla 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 fichi i e otro ta bin worden gelost ta rafiné e fluff wòrdu usa pa kualkier kos ki na Aruba. Un solushon en todo kaso e dumping no ta sigui subi anto mester hasi e landfill e no ta un sanitary landfill pasobra e aparatonan ku tin ariba ta di luho. Pasobra nan no ta hasi e trabou ku nan mester hasi. E diriba nan mester bin un crusher. E crusher ta paga kasi un miyon florin p'e ku ta komprimí e sushi, pone layers riba djele. Asina bo ta bai, sino e no ta bira sanitary landfill. Hasi esaki tuma tempu, hasi un sanitary landfill, kisas saka algun di sushi ku tin riba, pone den e incinerator, riba den e building los, den e waste away, anto bo ta bah'é. Hasi un centenar un algo bunita hasi un parke reactivo manera ta basta grandi hasi de manera manera awo por a kere ku ya Buribari tabata un un dump ami ta kere ñu hende ta kere ke esei tabata un dump un dump e tabata anto pio ku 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 Parkietenbos pero wak awo anto esei nos kere hasi ku Parkietenbos esei e pueblo di Parkietenbos a wordo priva di dje despues di 2009. Danki señor Wever y no bay largo no bay rondó nos ta spera cu nos wak bo pronto pasobra bo ta pensionado ki men a wak riba portret cu bo tin cu deal cu nieto cu nieta pero leu leu bin bishita nos pa pueblo ta gusta scucha loke bo ta trece. Kiko lo trece pa nos? Mas bo? Trece nada ma wak bo na el gaucho na grandi mi di oh ya ya Karo bo homber ki tur su yunan ta dokter no ki men e por muri di hopi ko pero ta muri di hamber si no. Bo hasi un bon invershon. Danki pa bo bin, danki pa danki pa bo presensia señor Boshi Wever semper ta bon bini serka nos ta ex minister ex miembro di parlamento pero un bon konosedor tambe di historia politico di nos isla pero tambe pasa den diferente di e. E e e e momentonan aki den historia di nos pais tabata den asunto di extranheria, vreemdelingeketen, pero tambe den henter asunto di dumper, kietenbos, etcetera, a pasa den varios di e momentonan ey den nos historia. Y e ta interesante pasobra awe mep ta celebra 51 aña di di existencia y ta sali un video caminda esun ta culpa e otro di di ken entrega autonomia y Boshi Wever bin trek e recht paso ta e a firma te sa ora cu Patrick cu Speed papia ta paso nos a scucha pero esaki ta e homber esaki nan ta bisa na ingles from the horse's mouth e a firma Nelo di Ber a firma Candelario Boshi Wever y Rudy Cruz cu awendia den feliz memoria kende ta dos hende por conta kiko a pasa e dia. Tres, un a fayesé, ta resta dos, esaki ta un di nan. Ta p'esei el a trek e rechtorato promé ku lider di mep sigui papia ku Hulanda a pone nos, ku torno, ku bolbe, ku kita nos a entrega outonomia. Mm, asina e kona a bai. I kisas ta bon pa minister president sa i e lider di mep awe sa ku si bo sigui laga Glenbert maniobrá den Dimas mané ke ta maniobrá awe, ta bai pasá bo meskos. Ta bai pasá bo meskos ku a pasá bo ku Nero di Ber. Ku bo ta haña bishita di Hulanda ku ta bisa bo tin aki firma kinan òf bo ta un kabei, pero bo tin ku move. Ke men ta den bo man awo, bo shi wever bin trek e korègt. Pas kòrda bo kon e koe met dag en naam en toenaam di tur hende enbolbí, ta keda na bo awo ki bo ta hasi. Bo por keda man krusá. Bo por keda man krusá i koho ta tuma over òf bo ta hasi trabou di esaki i bo ta splika Glenber ku loke bo ta bezig kuné ta bai hinka bo den problema atrobe. Pasobra bai haña bo den problema kaba. Dikon? Pasobra bo pen ta lòs. I bo pen lòs den gobernashon ta kuminda pa landsrecherche, kuminda pa bai será, kuminda pa investigashon. Awor nos ta skucha di Boshi Wever ku el a entrega keho kaba kontra trahadónan di Dimas den pasado, ku ya kaba el a keha nan di korupshon. Awe te meu hendenan ke tu bai ta den problema i bo ta ripará ku tanten ku Ministerio Públiko no kai aden, no investigá, no persiguí òf sa i ta bira kara wak otro banda, korupshon ta kontinuá. Ke men ban spera ku pronto nos lo por haña un un desenlase, ku bin un kambio, ku bin mehorashon den kon e situashon ta bai. Pasobra tur biaha nos ta kampion pa bisa Hulanda kita nos onomia, Hulanda hasi tòrno, Hulanda hasi bolbe, nos ta lubida di bisa ku nos mes ta busk'é. I nos ta yora Hulanda pa kai aden tin biaha. Pasobra tin konan ku e politikonan ta hasi, ta manera hende ta bisa tin kos por den shelu i na Aruba. Pasobra normalmente kondi no ta posibel. Pero nan ta hasi así. Nan ta hasié i hopi bia esun ku tin ku para nan ta para man krusá mira nan anto ta keda keto. Anto si ora Hulanda kai aden nan ta bisa sí pero Hulanda ta mete. Pero un hende tin ku mete. Pasobra nos ta demostrá hopi bia ku nos mes, ku nos polítikonan mes no ta kapas pa goberná e pais ki na un forma drechi. Mientras tanto Aruba awe ta su dia, awe ta e dia pa bo satisface bo hamber cu un dushi burrito di Taco Bell. Nos tin un variedad di burrito di carni y awo hasta vegetariano. Asina mes, burrito vegetariano shon. Bin purba nos seven layer burrito of bean burrito prepara specialmente pa e amantenan vegetariano. Asina ta Taco Bell ta warda bo! Yega Taco Bell awe, sea na Santa Cruz, Patras di korte na Kinikini Building of ariba Sasaki. Carquest Auto Parts Store tin tur kos bou di un solo dak. Bo mester di zeta, oil filter, fuel filter of spark plugs, Carquest tin e pa bo. Si bo ta buska bateria di auto, boto y truck, na Carquest bo mester ta. Nos e bateria number un na Merca, bateria Die Hard. No laga fo'i accesorio pa auto y brommer cu tur nos kono cu tin e nan cover pa tapa bo auto y e brommer. Floormat den tur style, si bo ta buscando un pieza y no por haye na Aruba, nos ta special, nos ta special order pa bo direct na un di nos warehouse di Advance na Merca y den tempo record e ta den bo man pa asina bo por pone bo vehiculo bek riba caya. Bishita Carquest na Piedra Plata 33 of yama 585 0660, 585 0660. Bequi Lottery! E numbernan di katochi, dos, tres, kuater sifra ku premionan bon pagá ta di Bekwin Lottery. Anto tambe mi ker a bisa bo ku djaweps i djadumingo Super Five t'ei pa bo. Super Five! Bo gana 50 mil euro invirtiendo tres florin so. Atco Concrete! Bo mester santo pa basha, santo pa pleister. Bo mester ready mix. Tur esaki nos por duna bo e servicio cu Atco Concrete. Bloki di diferente tamaño. Nos ta bin deliver e pa bo. Esaki ta importante. Nos trucknan ta nobo nobo. Nada di faya aki. Traha nechi, baha bo cos ariba e caminda cu bo kier, nos ta baha e pa bo. Esaki ta Atco Concrete. E ready mix ta ei, ha? E ready mix di nan. E bari grandi ta draai esaki ki Atco Concrete skibi riba dje. Trese bo cement pa bo. Wou bo tin bo hendenan kla kla pa bo kumsa traha mesora. Pasobra ora nan yega ta basha ko pa bo mesora tambe. Ecotec, baki grandi pa hasi limpiesa. Tambe trucknan e trucknan ta pasa na bo kas, na bo negoshi, bin rekohe e baki sushinan, ya, e sushinan ku tin den baki, bai kuné. Medio ambiente nos tine na pecho. Esei ta ku Ecotec. Tambe Aruba, Auto Car ta warda bo. Ey, awor aki nan tin un auto eléktriko. Awe m'a test e auto, tende. M'a test e auto. Mañana mi ta mustra bo un par di portret di e auto aki. E auto aki ta kosta bo 37 mil florin. No mas na gasolin, no mas na service, un auto ku ta kore riba koriente. Anto bo ta hay'é. Bo ta hay'é na Auto Car. Anto bo bai tambe na Auto Car na Ponton 71. Bo ta mira kon nan ta bezig awor aki pasobra awor ki nan a upgrade tur kos. Prepara nan personal ku extra konosementu, ku ekiponan pisá pa laba injector, pa router pa kòrta disk, ok, ora line ta kaba ta kòrta daña bo disk, nan tin aparatonan pa esei, pa limpiesa di injector, computer pa mira tur problema riba bo auto, anto ku mekánikonan prepará. Esei ta nan all to car ku ta warda ariba bo. Hard Groove Jazz Café ta keda na Blauwe Steeg. Awe tin bingo, muziek bingo. Bo konosé muziek bingo? Ora muziek toka, bo ta wak, aha, esaki ta e pap, bo ta i bo ta gana premio. Hard Groove Jazz Café, un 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 café upscale, kaminda bo por sinta trankil, dal bo drinks, kombersá, etcetera, etcetera. Primito Pest Control, e raton matadó. Flik paden, flik pafó. Kaba ku tur insekto. 588 4000. Bo tin ku yama. Kla bo ta. 592 0801. 592 0801. Whatsapp nan. Pa nan bin atendé ke problema ku bo tin di kakalaka, fruminga, raton, djaka kome hein. Tur kos nos ta handle e pa bo. Primito Pest Control. 588 4000. 50 por ciento di descuento bo por haya riba bo compra, compra cash. E ta continua y esey ta cu Crown. Ariba e marcanan Apple, producto di marca Apple of celularnan marca Samsung. Tambe bo por ricibi 50 por ciento di descuento ariba bo compra cash di e airconan marca Hilux of LG, mientras cu tin den stock cu Crown cu ta warda riba bo. Footfed Birkenstock, sandalianan confortabel pa bo pia. Bin pasa un rato, bin busca bo sandalia, bo slof, bo hush puppies, bo Birkenstock, bo aerosoles, tur esakinan nos tin pa bo na Birkenstock Store. Yega! Y backstage stay pa cuido di bo pia y bo mannan, bo huñanan, ah? Nechi, bo massage, tur esaki ta parti di servicio cu backstage ta duna den Dòkter Henriquezstraat. La Moderna tin paña pa henter e pueblo, paña pa henter famia. Ah, ricibimento ta yegando, temporada di ricibimento, muchanan ta hayando les caba. Cunsa busca bo pañanan, sapato pa mucha, sapato pa hende grandi, ah, paña pa mucha, paña pa hende grandi, tur esaki nos tin pa bo aya na La Moderna, e sombré, e flus, e carson. Cosnan bunita, jeans, wak e flus aki? Bunita. Wel, bay na La Moderna, ta nan drecha bo, yes, kets nan Reebok tambe t'ey. Do It Center, tur tur material di construccion nos tine pa bo na Do It Center. Tur material pa instalacion di coriente nos tine na Do It Center. Bin bishita nos, nos ta warda bo, yega trankil. Y Lucha Towing, 593 41 25 pa tackle bo auto, servicio di forklifter, mudamento, Lucho Towing ta handle pa bo. Laboratorio familiar, bo ke test bo sanger, bo ke check bo sanger si e ta bon, bo tin colesterol, triglicerides, preveni diabetes, haci test especial di sucu, haci testnan antigeno prostatico pa bo prostata etc. Tur esaki ta parti di e servicio cu Laboratorio Familiar ta duna e pueblo di Aruba, un laboratorio acredita cu normanan internacional. Laboratorio Familiar. Y Valentine's Day ta ey mes, anto ke pasa ta kla pa yuda bo riba un dia tan special abo ku bo pareha, abo ku bo amistad special. Esey ta ku e Sunday brunch tambe ku nan tin. Ke pasa? E Valentine's Day, e sparkling wine ta pertenece na e Valentine's Day. Ya bo sa, hisa bo glas y prepara bo mes. Y tambe Café de Plaza tambe ta warda bo. Awe djaranson, bo por come sushi n'e cantidad cu bo kier. Un prijs bo ta paga, bo ta come bay gol e sushi cantidad cu bo kier. Esey ta na ke pasa awe, ya, come sin misericordia brother. Y post, y post, Valentine's Day tambe ta on cu y post. Un regalo cu bo ke manda busca pa e dia special aki, bo por manda busque unda cu bo ta, bo ta order online. Anto unda ku bo ta, E-post ta bin delivery pa bo. Esei ta e servisio di E-post. Anto si bo ke mas informashon, bo por WhatsApp nan libremente pa kualke pregunta ku bo tin. 592 60 80. 592 60 80 kla bo ta. Island Finance ta bo mihó opshon pa bo haya plaka. Sí, apliká awe, awe ku Island Finance i haya bo suma riba un rust. Wind Creek Crystal i Seaport Casino tambe ta ei pa bo. Wind Creek Crystal i Seaport Casino ta ei pa bo, anto ranka palanki gana plaka i wega di mesa. Lokalnan ta stima e casino aki. P'esei bishita nan. Shownan Campeon Self Service ta corda bo cu e Drigidek ta ei no. E Drigidek bai busque cayente, fresco fresco, e Drigidek cu bo gusta. Y tambe e banana pa bo hasa ke pisca y bo ta haya bo bo conofes, bo mulato y bo brazi. Conofes, mulato, brazi fresco awe na Campeon. Bai busca di bo, nan ta warda ariba bo. Laga nos bay continua cu mas informacion pa e comunidad di Aruba. Un rato pues. Na, na, na Curaca Bay tin un pump station cu bay core un campaña di ranca cliente. Ke bay haya cliente, el a bay pone cu si bo cumpra tanto gasolin bo ta haya un stempel ariba, 25 florin of mas, bo ta haya un stempel ariba un papel of riba un carton. Anto ora bo yene bo ta haya shen florin di fuel parce. Un co completo. Awel e tabata mas bien un. Too good to be true. No. Otro otro pump otro pump station ku tin añas ta eksistí, ya, ku tin añas, esaki ta na Curaca Bay, pabou di Wendy's, banda di Maurik, grandi Maurik. Pump station ku tin añas ta eksistí, ora ku nan a mira e kampaña di e pump aki na Curaca Bay, nan a keda manera, Hesus, Úniko manera ku bo por hasi koki ta si bo ta laba plaka. Pasobra otro manera no por. Pasobra anan ta gana diestres sèn ariba kada liter. Kon abo por bai duna shen florin na momento ku bo yena bo karton ku stèmpel? Ke pasa bo? Nan a sinti kayente, klientenan a kuminsá yega i nan no por deliver. Bo ta komprondé? Nan no por deliver. Esei a pone ku bo a hiba un kampaña di mentira, un kampaña falso pa bo no hasi e konan ei. Esun ku ke tank su outo ta bin serka bo. No preokupá bo. E ta bin, pero bo hiba un kampaña asina, bo ta pone hendenan awor ki ta kòmber riba retnan sosial, nan ta yama nos, etsetera, etsetera, rabiá i loke bo ta haya awor? Bo keda un imagen, un imagen mahos como pump station. Mihor bo sali bisa disculpa. Bo bisa, no, no, ta pa december so ta ta. No, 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 no. Wega cha Nancy. Wega cha Nancy lo mai. Lo mai wega nei, hermano, no core campaña nei. Ora bo ke haci un campaña asina, papia cu otronan cu tin experiencia di Igual bo por duna bon servicio y bo ta wanta bo clientenan. No bin cu propaganda falso, pasobra mes lihe cu e clientenan ta bin, Asina liher nan ta bai. Fásilmente bo ta yega seka un di nos amigunan den un dje pump stashonnan grandi den playa aki, bai seka Marie, Mariela, Famia Bosch, Famia Bosch, Mariela, Marieta, Mariela Arends, kasá ku Tony, òf bai seka nos amigu Chogogo, bai seka nos amigu Humberto na pump stashon aki, bai seka nos amigu Lorenzo Arends tambe na Ponton. Puntra nan kiko por, kiko no por pa un kampaña, si bo ke trae kliente, pero. Asina bo a hiba nan, bo a gaña bo klientenan. No hasi kone pasobra e ta para bo mahos i awoki bo no por deliver loke bo a kampañá ku nele. TPF! Paskel, bo sa ku tin un preokupashon pasobra TPF ta kubri vários, segun mi tin un grupo di, di vários grupo ku ta hasi limpiesa. E ta bira un DOW chikito den ata. Hasi trabou ku DOW ta hasi normal, pero Otmar a saké afó pa e mes por manehá su konan pa su kompanianan por haña. Awèl, awoki nan ta kitando sierto grupo pa akomodá kampañadornan. Ke men nan ta akomodando kampañadornan, kitando otronan. Pero henter e fiesta di kaba pasobra aparentemente Hulanda no ta di akuerdo ku e suma ku ata, Aruba Tourism Authority, ta haña pa aña pa hasi promoshon di turismo. Dia ku Juan David a kuestion'é, gobièrnu hera kai. Hera kai. Otmar a drumi riba e plaka. Pero e tempu nan a bisa nan mester duna ata, ban pone si ata ke dies florin, nos a duna ata dies florin. Pero ora ku gobièrnu yega dies florin, el a stòp. E di diesun florin ta bai Direkshon Financiën pa gobièrnu por manehá su konan. Pero un departamento manera ata ku no tin nada, na aña 2019 haña nobenta miyon florin. Nobenta miyon florin. Na binti binti bin pandemia kiko ata promové? Na binti 21 kiko ata promové? Unda e plaka e bai? Binti 22. Ke men awor ki Hulanda ta bisa gobierno, epa, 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 bo tin un barí sin fondi nan, anto nan ta buska tur manera pa wanta, wanta, mm mm. Mi no sa kiko ta sosodiendo, pero nada ta pasando. Ama Speed ta biaha, ama biaha ultimo New York, bai avion bashí, bin avion bashí, Colombia bashí, Y aki na Aruba tambe by the way nos ta cam nos amigonan di crisis team ta keda cambia maneho cada biaha ata no ta informa e aerolineanan debidamente paco dima bin di Merca problema paso no bo tin cu mi di scucha ruman Rubiano mi tata mi paspoort akinan mi tin e vink berde mi por drenta mi pais. Sí, pero gobierno, mi di, ami ta gobierno, ruman. Ta como ta bisa mi ki gobierno ta bisa mi. Un mericano ta bisa mi mi por drenta mi pais. Den weekend ka pasa ei, mi conoce hendenan, mi mi mes anto, osea, nan ke, nan, hendenan ta bin, ta puntra mi, ey, famianan ta puntra mi, ey, tal ko por drenta si of no, un colombiano por drenta Aruba sin test, pasobra mi ta corda bo ta test na Aruba. Correcto. Pero ora ke bo E test afo. minister I e direktora di ata a kontestá mi ku nò, nan no por drenta si nan no ta lokal. Nan tin ku tèst aya un antigen e ora ei, un dia, ménos ku un dia di di tèst. I no ta tur kaminda tin. Òf e PCR tambe por wòrdu hasí, anto e ora bo tin tres, 72 ora di lapso pa bo ku bo por us'é. Esei ta loke nan a kontestá mi. Ora ku nan a bai, nan a bai purba tòg pasobra nan no a hasié, e rei ta largu etsetera, riba man. Nan a djis mustra ID card, e e e. E berde. E berde. E e e vink. Nan a laga nan subi avion. Nan a yega Aruba, nan a test kinan antigen. Ke men e minister y e director di ata, dor ke famia ta preocupa, nan a puntra mi na Aruba, ma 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 cheke mesora y nan a contesta mi, minister a contesta mi y e director di ata a contesta mi. Loke nan a contesta mi no ta loke sosode pasobra E hendenan a sali sin test y nan no a puntra nan tampoco. Na Bogotá, nan a musa nan y nan a bin Aruba. Awor, mientras tanto, awor y. Awor y nos colega, socio, Mark Benson. Mark Benson Dance, ta biniendo fi Medellin. Nan ke pa subi avion. Djadomingo tin hende ka bin fi Bogotá cu Avianca. Mark Benson bin cu Sarpa. Sarpa. No, nan ke pa subi avion, paso e, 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 e por drenta Aruba, mester test prome. Di por mi tin mi vacuna. Y mi ta Rubiano, mi ta test na Aruba. No, no, no por, ke men, loke mi ke splika, ata ku tambe ta hinka den un pisina di plaka, no ta merkadeando obviamente pasobra avion ta bini bashí, no ta inf, mester informá e aerolineanan debidamente. Esei nos tin ku hasi, pasobra si ta asina nan ta trata ku e turistanan, nan no ta bai yega Aruba. Pasobra tin un falta di koordinashon òf informashon entre loke crisis team kier na Aruba y loke ta sosodé pa foyenan. Nos mes ku ta di notisia. Dos siman pasá mi bai New York, ora i bin Aruba mi ta mi mes sa kiko ta geldig mas. Ta bruhá. Mi ta bruhá. Mi a yega mi di ki jefrou, skucha mi ki jefrou, mi tin dos vakuna, mi no tin e booster. Mi por drenta Aruba? A mi tin ku hasi un PCR test paga 75 dòler. E di ku mi si, bo tin ku hasi un PCR test. Mi di, pero mi tin mi dos vakunanan. E di si, pero bo mester tin booster. E ora el a yama e manager, un otro, pasobra tin jump up di hende di DVG na aeropuerto. Tin mas hende di DVG ku tin turista ku ta yega Aruba. Un werkverschaffing tin nan by the way. Bo ta wak e e e vest, e vest berde, geel, whatever. E otro hende a bin. M'a splik'é mi kaso, e di ku mi por di kon bo no tuma e booster. Mi di pasobra m'a haña Omicron òf ta Covid Pasku. E di ora riba no mester hasié, bo tin un prueba, un release letter. Rumannan, ami sa me ku m'a haña email di release letter di DVG. Ora mucha mi di check den bo telefon, anyway bo bai buska i m'a haña mi release letter. Segun mi ta un 31 di december. Mi habié, mi wòri kuné, m'a wak health app, pero ya m'a kura kaba. Ya m'a sali luga e tabata un release letter ku ta bisa ku m'a haña covid i m'a sali for dje. Ora m'a mustra na esei, nan a scan e, mi por a drenta. E mensahe ta ku e informashon no ta yega òf no ta bai nesesariamente unda ke tin ku bai. Ata mester hasi un mihó trabou den informá aerolínea na Merka, na Colombia, Latinoamérika, tur kaminda. Pasobra loke Minister Dangui Oduber kier pa hasi e medidanan ménos pa hendenan por bin Aruba. Por nos por haña mas turista pasobra e koki ta spanta hende. I pa un òf otro motibu si mi mi no por bisa ku nada ta wòrdu hasi pasobra mi no tin prueba di esei pero loke ta wòrdu hasi no ta sufisiente pasobra e hendenan no ta na altura. Kisas ta bon pa AHATA tambe sa, pa nan por mèldu esei na na gobièrnu, na ata, crisis team, na aeropuerto, na tur esei enbolbí, pa DVG, mi sa ken mas enbolbí, pa zòrg pa e mensahe yega na e embahadanan di Hulanda i fo òf e ofisinanan di turismo pa yuda ku hende por drenta. Pasobra asina aki nos tin pèrdè turista. E tiki ku nos tin, gobièrnu a bin ku medida pa sua, a bin ku maneho pa suavisá medida, pero awor el a bruha mas. Awor ni rubianonan ke pa drenta Aruba. Magina be turistanan awor. Ni rubianonan ta bisa no, boso bai avion. Henter un problema boso marbenos en begana Medellin. Mester yama aki pap pap aregla y na final e pret ta cu bo pusha un tiki nan ta laga bo bin. Pasobra nan men ta comprende e maneho. Ke men algo pa nos comparti cu nos oyentenan pa tene na cuenta pa den e temponan nos dilanti. For de rest, ta kere a bira dos or mas diestres minuut ora ku nos tin ku kuminsá bai. Awor ta tin un kaso den korte, pa bo sa. Bo ta ñe riba binticuater ora dot com kaba. Tin un kaso den korte kaminda Benny Zievinger i su i su su ekipo di defensa i e otronan a kuminsá un kaso òf a pidi hues pa stel uit e regiezitting pasobra Ministerio Públiko no ta no a kumpli di duna nan tempo. Anto hues a bai di akuerdo pa e regiezitting aki mand'é te dia promé di aprel. Nan a pidi algun kos mas, entre otro pa pa nan haña e keho di Ròkòchòn ku Endy Croes. Nan no ta añí. Aparentemente den e dossier di 21 mas di òf kasi 21 òf rònt di 21 mil página. 21.699. Maginá bo. Anto e den a bin resultá ku e tin den tòg. Nan no a mir'é. Dus ora no bin un sentensia. Abogadonan a pidi pa kita e verbod pa Benny Zievinger por papia ku e otro sospechosonan i aparentemente hues a kit'é awe. Kimen e por papia awor riba su kaso, e por papia ku otro hende pa su defensa. I tambe e a pidi pa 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 skucha mas testigo, segun mi esei e hues no a mira nesesario pa pa hasi, pero te aprel nan tin chèns pa bolbe bin kuné. Kimen Loke ku abogado Omer a bisa tembe, e no ta kere ku e kaso aki ta bai kuminsá promé ku reses. Reses ta yüli, e vakansi di yüli. Ke mena nan ta spera ku despues di reses e proseso, e debatenan den korte mes lo tuma lugar. Esei ta un mal notisia pa mep, pasobra nan a prepará tur hende pa sali, pa ataká, pa kiko, pasobra segun nan Benny Zievinger bai será. Pero den e kaso di Benny Zievinger tin nòmber di Glenbert Cruz tambe. Aha, den e kaso di Benny Zievinger tin nòmber di Evelyn Wever Cruz tambe. Ke men, promé ku e chupadónan di kokolishi, e lastradó i maletranan na kokolishi ke sali tira mokete. Ranka pelotas. Ban ku koutela, pasobra por ta bo ta keda sin hefe. Ban ku koutela, m'a bis'é i mi ta ripitié. Mañan bo ta lesa un artíkulo masha masha interesante den Trempan. Pasobra den korte a trese padilanti. Abogado na puntra hues, Mirando ku nos ta papiando di maneho, maneho di gobièrnu, spañó bo ta bisa e pólisa di gobièrnu, e maneho di gobièrnu, nos mester maneh'é via Ministerio Públiko, via un prosedura penal òf interpelashon di parlamento, un enkuesta parlamentario. Awor, lokual nos a informá bo mañan, ku den e herarkia di e opshonnan ku un parlamentario tin, e prosedura penal ta e último. Pero nos no hasi nada promé. Nos no hasi niun otro opshon ku parlamento tin pa nos yega na bos. Dikon mi ta bisa esaki, shonnan? Nos no t'ei pa defende Benny Siving, scucha bon ki mi ta bisa bo. Nos no t'ei pa defende Benny Siving, nos no t'ei pa defende niun. Pero locual si nos ta bisa bo, e locual cu nan ta bezig ta acusa Benny Siving, bo por skibié djawo caba, pasobra ya caba tin un caso contra Otmar Oduber y tin un caso despues, mi sa si ta contra Marisol of Evelyn, pero esun cu tuma e cartera despues di Otmar. Y mi por bisa boso djawe caba cu e siguiente minister di infrastructura nan lo investigué tambe, pasobra e maneho ta e problema. Hulanda, e Ministerio Publico, Husticia ta bisa bo cu si abo ta un comerciante y bo sponsor partido politico binticuater ora, pa nos pa nos no usa un ehempel bibo, ban bisa binticuater ora di un partido politico, e fiscal ta bisa bo si bo a sponsor binticuater ora, esey ke men cu durante e cuater añanan cu binticuater ora ta na mando, bo no por pidi un permiso di Dimas, bo no por pidi un tereno, bo no por pidi nada. Pasobra kico cu bo haña? Ta pasobra bo sponsor, ba e ta e ta e ta soborno. Awor ta asina e sistema tra na Aruba. Ora bo mira mep y avp, laga nos menciona nan na nomber y fam, Ku tanto bandera, ku tanto steker, ku banda ta toka, ku kiko, ku pen, ku potlood, ku ku frishider, ku stof, paga bo kuenta di koriente pa bo, ata un kokinan, ata un pechi, ata un polo shirt. Un ta foi nan sak el a sali. Un ta foi nan sak, un ta e politico bai banco, Cash fia, money, cash bai money. bai hipoteca su cas. Ta placa di sponsor. Anto e sponsor ey Mañana ku Dios ke sin ta pidi algo mi. E tin derecho pidi E ta bai pidi politico ey bo sa ruman m'a pidi un koki e mi papel ta pega bo ta kere bo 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 ta kere bo bo push'é pa mi anto esaki ministerio publico ta bisa bo ta soborno anto si e ta aplicabel pa Benny Zivinger E mester aplica pa tur e ta e mester no y e lo ta aplicabel pa tur des ora nos tin ku cambia full nos sistema di goberna. I kisas asta pensa, saka e dunamentu di tereno ei for di man polítiko i hende man di un ámtenar, pero e ámtenar tambe lo bai será e ora ei. Pasobra no ta polítiko ta korupto, ta hende por bira korupto. Duna un hende poder, bo ta midi kon korupto e ta bira. E direktor di dep den tempu di avp tambe bai será. El a bai será mas largu ku tur tambe. Pa por tin un bista. Ke men. Aparentemente el a kobra komo consultant. Ami ta kòrda hopi aña pasá. Minister di Hustisia ta duna permiso. Menius, Watty Vos que en paz descanse. El a haña cáncer, el a manda ter su poder na hoofd van dienstnan, na kadaster, na na pa duna tereno, na DOW, na KPA, pa duna ora ku bin banda di afó ke koni, polis. Dus tereno, tur kos el a manda ter. Domeinbeheer. Kiko a pasa? Doof, bo ta kore permiso den mi tin dimas, tin doof. Kiko a pasa? Kasi tur a bai sera. Esei ta un les pa politik Oranjestad, pa nos korda ku no ta politiko ta koru bòt i vòs nunka un wòrdu investigá i bai sera. E hoofd van dienst na mayoria di nan hende tin problema. Ta hende ka lanta lanta agensia di regla permiso. Otronan director di domein mester tin binti pico tereno riba su nomber, esey a pasa. Ke no ta politico no. Bo tin cu duna e un hende poder, anto e ora bo ta midi kico ta bira corupcion. Anto e esaki ta un cosa cu nos tin cu discuti riba dje. Ta yega momento bo pensa, ok, nos ta bay laga e con manera ke ta, ora nos tin cu cambia full e maneho paso. Ke gobierno ke piyo. Anto esaki minister a firma un kop bisa ami ke tin ami ke tin nada di ber ku tereno. Laga e direktor di dep duna tereno. Abo ta politikamente responsabel ruman. Ni ku bo firma MB ku abo. Pero pakiko el a hasié? Pasobra el a sinti e hit no. E sa kiko ta bin pa Otmar Oduber. E sa. E sa kiko ta bezig tumando lugar. I esaki lo konta pa tur. I su nomber tambe ta den. Pasobra e tin un kaso di Morgan Silent ku e a regla komo abogado. Ku si di Speed no ta bon of di Patrick no ta bon, di bo tampoko no ta bon. Ke men nos lo keda pendiente nos sigui e kaso aki di Ainda serka. hues no a tuma desishon riba esun di testigo no. E no a tuma desishon. E ta wak e proksimo regie Na zitting aprel. Ora di tur e nòmbernan pa tuma un desishon over di tur e testigunan. Ke men esei ta informashon ku nos ta hayando. E. Pero ta bira interesante. Mi ta mi ta mi tin masha interes den e kaso aki shonnan. No pa politik. Pero pa nos trek e recht. Peor y tur partido politico y tur minister sa kico husticia ta pensa of con husticia ta pensa riba e asunto aki di otorgamento di tereno di gobierno. Pasobra ta conta pa tur. Pasobra tur gobierno tin un minister di infrastructura. Ke men ban mira ki ta pasa. Tin dos or mas binti un shownan. Esunnan cu bay PF Chang bo tin un free appetizer di bo. Escogencia, un pa cada cuatro persona. Ke men tin free appetizer of your choice, one per four persons na PF Chang. Nos ta recomenda bo. Ayer mi a dal e e pad thai chicken. Bo di cu dal, Speedy? Ta mane un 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 noodle, mane un bami esaki aki, mane un saus di pinda den dje esaki aki. Bo por scoge entre galiña of shrimp of combina. Un ko kompleto ke men abo tambe ta invita. Bo por yama nan, bo por bestel, nan ta bin deliver of bo ta por sinti den kome trankil merdia of bo por bai anochi na PF Chang ku ta den Gloria Complex i nan riba Sasakiweg. Tin dos or mas 21 minuut oyente. Nos ta konsiente ku tur merdia bo tin un opshon unda pa sigui bo notisianan di serka. I di kurason nos ke bisa bo danki. Danki pa sigui bo notisianan di serka aki. Na binticuaterora.com hunto cu Boguia 88.9 FM. Mantene bo sintonia cu nos. Awe dja nos no? Maya, awe ta awe ta dia ruman. Awe dia manda sunchi no, bo mes sa. Mande a. Anta si mi no mande, anta rabia. Ke men bai PF Chang bai busca bo free appetizer di bo gusto pa cuatro persona, un un pa un con? Un pa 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 cada pa cuatro persona. Busca bo free, Grupo di cuatro persona, bai come, bo ta haya bo appetizer gratis y nan na PF Chang. Pasa un felis atardi. Mañan merdí nos ta ei klabá. Nos tin mas informashon pa mañan, no? Ora bon, mañan nos tin algun informashon ke men tin kos ku nos no pasa web, pero mañan djabièrnè, mañan djaweps, mañan djaweps nos ta pas'é pa bo. Keda bo pendiente. Aruba bai poko poko, nos ta stima boso tur. Ayo.